Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кел хьан вохуш, марша вогӀийла. Вай хӀинца юха дӀадойтуш ду шуна вай беш дерг, вай долу хьал кхузахь. Вайна даккхийчу беш дац вай бохург. ХӀокху Муьйна тосу хьалха лаьтташ ду вай. Ӏедал тӀе а деана, Ӏедало цхьа жима хеттарш деш, Ӏедало меттехь лелаш бош вай лардеш хӀинца. Вай гу оьшу, ца оьшу, хетта а хеттина. Вай хӀума ца оьшу. Аьлла, вай долчул хьал дӀа а довзуьйтина. Уьш хаза дӀабаха. ХӀинца вай кхузахь, хӀинца лаьтташ ду. Лаьттара долуш ду вай. Вай бохуш дерг хӀун ду? Харцо ма е боху вай бусулба йишина. Вай бусулба йиш маьрша яккха боху вай. Вай бохург адамийн бакъонаш ларъе боху, Румынега харцо ма е боху. Амина Гириханова бехк боцуш хьийзош ю. Амина Гириханова эца Украинехь ехаш яра иза тӀом баллалц. Цигахь тӀом баьлча, цигара едда хьайогӀуш иза Румынехь дӀалаьцна, и гӀазкхийн, муьжгийн Ӏедало Интерпол чу а кхоьссина. И бахьана долуш иза дӀаелла хьийзош ю цара гӀазкхаша. Цундела вай бохург хӀун ду? Румыни пачхьалкхе гӀазкхашка дӀа ма ло боху вай. Харцо ма е боху вай бусулба йишина тӀехь. Иштта ван. И Ӏалашо йолуш арадевлла ду-кх вай, вай бусулба йиш маьрша яккха. Вай ма-дарра хӀара дӀагойтур ду-кх хьуна, вай леш. Амма да, иштта вай лаьттар ду-кх кхузахь. Как минимум. Так, вай хӀара хӀинца, вай сайт шу дац, то есть вот так. Ца ву, ца. Ца ву. Салам алейкум. Марша вогӀийла, сан ваша, сан йиша, мила вала. Марша вогӀийла. Так. Иштта цхьа жима лаьттар ю кхара, хӀинца суна аша дуьйцу дерг хаза а ца хеза бакъдийрачо, чу, аша дуьйцу дерг хаза йиш ма яц. Короче, я первый раз в эфире. Суна ца везар система. ХӀинца и тӀаьхьа ца хезаш ву со. Так, вай хӀара дӀасатосур ю. Нах хьакхойкхур бу. ТӀаккха вай Лондон дӀагойтур ю. Румыни консульство дӀагойтур ю. ХӀара ю. ХӀара ю. Флаг гой шу. ХӀара Румыни консульство хьалха ду вай. Вай Амина Гириханова, вай бусулба йиш маьрша яккха боху. Дийцам дукха дара вай уьш, бакъдерг дийцича. Делахь хӀинца тахана вай дуьйцуш дерг Амина Гириханова ю, хӀара вай бусулба йиш бехк боцуш. Маьрша яккха боху вай, дӀа ма хьаже боху, дӀахьажо цхьа а бакъо яц. Оьрсийн муьжгийн пачхьалкх ю, цара харц хьадиллина долу дело дуьйцу дуьхьал. Цуьнан тидаме лаца боху. Эс террористашца гергарлонаш ма леладе боху вай Румыни Ӏедалш. Дукха вай боху, хӀума дац, харцо ма е боху, вай бакъдерг дӀадуьйцур ду. Вайга бакъдерг ца дийций, таггам вац, валлахӀи, вац тхо. АллахӀ Дала аьтту бойла массерий. Один в поле воин, конечно, один в поле воин. Один в поле воин нам доказал Тумсо Абдурахманов. Он нам доказал, кому бы он ни нравился, кто бы с ним ни враждовал. Я сам, некоторые вещи мне нравятся о нём, некоторые вещи мне не нравятся, но Тумсо Абдурахманов доказал всем спящим, всем доказал, что один на поле воин. Да, один на поле воин. Поэтому не надо спать, надо двигаться, надо действовать, надо показывать действиями своими. Не надо бояться. Не надо бояться. Что, в конце концов, что они сделают? Убьют? Ну хорошо, убьют, ну и что? А что, мы разве вечно будем здесь жить? ВаллахӀи, валлахӀи, дац хӀара дуьне, ши копейка мах йолуш хӀума яц хӀара дуьне. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь харцдерг дуьйцуш, бакъдерг лачкъа а дина, муха Ӏийр ву? Шен кийрахь дог долуш, ша адам долуш, ша бусулба волуш, ша ду бохуш долу адам дуьхьал иштта Ӏайш юй вай? Валлахи, яц вай иштта Ӏайш. Валлахи, хӀара гӀуллакх дуьхьал хӀара до того пайда боцчу деллан дукха хан яра хӀара дуй. Это уже дӀадолу хӀара, къаьхьа де ма ду хӀара вайна тӀаьхьа дерг дуьхьал. Хьажа цара лелош дерг. Массо а стаг дуьхьал нохчашна коча ваьхьаш, ша мел верг нохчий хьийзош, чубухкуш, массо а пачхьалкхашкахь депорташ еш, бойуш. ЦӀахь дерг, Европехь, аренца дерг, массо а меттехь вай харц, вай бакъонаш ю-кх йохош. Цундела вай бакъонаш вай йохайойтур яц, цо Европехь вай бакъонаш вай ларйийр ю. Европехь вайна тӀехь харцонаш лелайойтур яц, Румынига а лелайойтур яц, цхьана а дега а лелайойтур яц. Цхьа а бехк боцуш хьийзош ю цара вай бусулба йиш. Харц дуьхьал боьха, эцу гӀаскхий боьха дуьхьал муьжгийн Ӏедал, террористийн Ӏедал, цара дуьхьал цуьнан фабрикованный дело хьадиллинера аьлла, цара дуьхьал дӀаяла хьийзош ю. Шайн дуьхьал юкъахь шайца довгош хир ду церан, наверное. Цундела вай боху Румынига дуьхьал, террористийн агӀо дакъа ма лаца. Террористийн агӀо дакъа лацахь шу, и дакъа леттачарех хир ду, шу церан декъахой хир ду боху вай. ДӀахеца тхо бусулба йиш, бехк боцуш аса хьийзош тхо бусулба йиш дӀахеца боху. Дуккха нах хьан тӀе а оьху, хабарш дуьйцу, дуккха яха вай хӀара роликаш, яхьа меттиг боцуш дуй. Просто уьш шайгге прямой эфире хьовсира вай. Телеграм чухула цхьа жимма хилира гӀуллакх, но дӀаелира связь дика яцара. Со хӀара хӀумаш дика дойуш валахьара, кхин дика дийр дара, но вай Ӏамор ду, иншаллах, хӀара вай Ӏамор ду кхин дика. Так. Хьайт дада, один на поле воин, со цхьаъ валахь дуьхьал. Шу шиъ вукхо чохь, машааллах, марша догӀийла шу, вежарий. Валлахи, бакъдерг дуьйцур доцуш, ши капек мах бац. Харцо лелор мел йолчун мах бац, валлахи, бац. ДӀатухуш вара со. Короче, иштта вай ма-дарра дӀагойтуш ду шуна цхьа а со я къамелаш говзалла йолуш вац, я цхьа а хӀума дац. Я простой человек, я раб Аллаха, алхьамдулиллах. Но я не намерен молчать на всякие преступления, которые в том числе совершают даже европейские государства. Они не имеют права на это. Никто не имеет права депортировать Амину Гериханову в Россию, террористическое государство. Как можно вообще довериться России, то, что Россия закинула кого-то в Интерпол, как можно им вообще верить? Россия никогда не держала своё слово и никогда не держит. Вообще Россия не является правовым государством. Россия — это преступное государство. Поэтому мы говорим: нет депортации Амины Герихановой в Россию. Стоп экстрадиции Амины Герихановой в Россию. Да, если хууш делира, если дика дийцар дара ас. Уже дукха ма беттан, а вела бобби, алхьамдулиллах. Иштта хьал ду, вежарий, йижарий, хьовсур верг, хьовсур верг. Вайгахь Аллахо вайна деллаг бен цхьа хӀума дац, вай Аллахе лайш ма ду вай. Харцо ма лелае боху вай. Валлахи, дукха дегӀа дуьйцур дара хӀара дуй. Ну, на эмоциях къамелаш дан ца лаьа суна. Ну, ша дегге хӀара кегош дерш, ша дегге хӀара долийнарш, ша дегге хӀара гӀурт беш дерг. Ша мел долу адамаш шайна дуьхьал бохуш берш уьш, и Делан мостагӀа дуьхьал Путин тоба ю. И шайтӀа Путин ду, цуьнан тоба дуьхьал, цуьнан тӀехь мел хӀиттинарш. Хьо шоьга къарлур дац хьуна, никогда в жизни шоьга къарлур дац хьуна, хӀунда аьлча тхо бусулба нах ду, тхо бакъонна тӀехь ду. Тхо дукхахьолахь болу тхо нах дуьхьал кхерийна аша. Аша дӀатабийна дукха болу нах буй. Валлахи, биллахи, таллахи, шоьга тхо чекхдахалур ма дац. Валлахи, биллахи, таллахи, шоьга тхо къарлур ма дац. Тайпанаш, тухумаш, эзарш дуьхьал аша тхо арахь, цӀахь аша тхо дайина вахьдахкар, шоьга тхо къарлур ма дац. Валлахи, къарлур дац, хӀунда аьлча шу шайтӀанна некъахь ду. Шу адамаш дац, шу адамийн бакъонаш йохош, Делан мостагӀий ду, нохчийн къоман мостагӀий ду шу. Шу харцонна тӀехь ду вай шуьга бохуш дерг, юхадовла бохуш верг, юха, тӀаккха юхадовла бохуш верг. Ма хьийзабе тхо нах бохуш верг. Ӏаддита тхо къам бохуш верг. Шу Путине цӀа лаьцна дуьхьал, хӀинца Украина хӀаллакбан ма дахана шу, цу тӀехь кхетам бац шу, аша муха до и тайпа хӀума? Шу муха доьду Украине? Селхана дуьхьа вайна чу а баьхкина, эцу шу кӀел дахана долу Ӏедал, селхана чу а баьхкина вай зударий, бераш дойуш, вай насиловать беш, вай дуьхьа дагош, вай цӀераш дуьхьа туьйсуш, вай хӀаллакдеш дуьхьа, чу бомбанаш етташ, ракеташ етташ, снайперш етташ дуьхьа. Вайна ца деттина, вайна ца йиттина бомбанаш яц дуьхьа. Шу муха доьду дуьхьа Украине маьрша ехаш йолу кхечу пачхьалкхана тӀелата? Яс юьйжина шу, яс юьйжи. ТохӀийна шен ядерный, тохӀийна шен. Шу вара де ядерных кхоьруш адам вацара. Шуна АллахӀ Дала кхел делийна, а, шуна кхеташ ма дац шу. Дела де шу АллахӀ Дала хӀаллак дуьхьа. Дела де шу АллахӀ Дала дуьхьа. Дала, эцу АллахӀ Дала дӀадохийла шу тхо нохчийн къоман юкъара. АллахӀ Дала кхета хьакъ долуш верг кхета а вина, кхета хьакъ доцург шайн вархӀа ден дукъачу дӀадахийтойла шу. Тхуна шу бӀаьрга хьадахка ца деза тхуна шу. Тхуна шу АллахӀан дуьхьа ца деза тхо. Тхуна шу ца деза. Кафиркаш боху шу дона дуьйцуш дерш дуй? Тхо нохчийн къам хӀаллакдеш долу, тхо нохчийн къоман тӀехь къизалла латтош долу Делан мостагӀий юй? Тхуна шу ца деза. Мы вас презираем. We hate you. Excuse me. We hate criminals. You hate criminals? Oh, good. Yes. What is this flag? This flag is the Free Chechen Republic of Ichkeria. Chechen, Chechen. If you remember Chechnya, do you know I know where Chechnya is. Yes, where are you from? I'm from England. Oh, you're from England. Yeah. Well done. Nice to meet you. I know where Chechnya is. Okay, basically, we are in live stream. Oh, right, really? Who's watching? People in Well, Chechnya? People in Grozny? Some people may, they will watch probably. Yeah. Obviously, they will watch people from Grozny as well. Okay. I was actually talking a little bit emotional because I'm very angry of the crimes which they're committing. The Russians? The Russians and the Russian-run government, Kadyrovs. Ah, right, yeah. They are kidnapping, torturing innocent people. Ah, I see. Basically, my protest is in support of Alina Gerikhanova. This lady, one second. Lady in prison. Well, Romania has arrested this lady. Oh, Romania has. Romania has, and they're trying to extradite her to Russia. Oh, really? Basically, about her story. 4 years ago, she ran away from Chechnya because of all the atrocities and all the bad things what's happening. No human can stay there. Yeah. Whoever can run away, they do so. So Amina ran away and she found her refuge in Ukraine. She was living in Ukraine. Yeah. And obviously, we've seen what happening in the last 2 months in Ukraine. Russia invaded another country who was living in peace in their own land, sovereign country. So Amina had to escape from Ukraine, and she was coming to one of the European countries where Romanian authorities have arrested her because she is on Interpol line. But what we're saying, stop Russia's membership in Interpol, because Russia is a terrorist-run country. Russia is not supposed to be in Interpol at first place because they are breaching all human rights and they are lying. You cannot trust Russia. Fair enough. So we're asking you, Romanian authorities, kindly to What, is there justice for Amina. Near Romanian embassy now? That is the Romanian embassy. Oh, I see. No, no, makes sense. Yes. So basically, I'm just standing in front and I'm just trying my best. I'm a simple human being, honestly. Yeah. I have nothing. I'm a so simple. Yeah. But you know, I can't just let another our country women get tortured and killed. I can't do that. Yeah. So that's my support. Good luck. Yeah. Thank you very much for your support. Can you say two words to Chechnya and Amina, please? Well, good luck with your struggle, Chechen people. There we go. Okay. And to Amina? And to Amina as well, yeah. Freedom for Amina, yeah. Freedom for Amina, okay. Absolutely. Take care. Thank you very much. Enjoy your day. Take care. Bye. ХӀара цхьаъ тӀевеанера вайн, иштта дукха тӀевоьгӀуш ду яра, прямой эфир хӀинца бен латийна яц вай оцу чохь хӀинца. Дукха а дац. Шайн лаахь дӀаса тассар дуй. Вай иштта дӀалаьттар долуш ду кхузахь, дуй. Вай дӀалаьттар ду кхузахь. Free Amina бохуш дуй. Вай боху, вай бусулба йиша дӀахьеца боху, вай боху, харцонаш ма лелае боху. КӀордина шу харцонаш, Делан ванора кӀордина. Валлахи, кӀордина хьех мел волу чекх ма йойла шу харцонаш, шу пуьчаш, шу моттаргӀанаш. Ша мел долу къизал, ша мел йолу боьхалла, ша мел долу хӀума, боьха мел делларг, гал мел делларг шуьгара хьан ду-кх. Делан мостагӀий шаьш ма-дарра долу. Дитийша тхо къам Ӏа дитийша. Тхо Ӏа дитийша. Суна угроза туьйсуш берш буй шуьга боху. Австрера хьан етташ берш, хӀокху Англера соьга етташ берш дуй, суна угрозаш ма тийса. Ас дан дезарг дийр ду шуна, аша суна угрозаш тийсахь, со Ӏад вуьту. Со Ӏад Ӏаш вара шуна, ас шуна цхьа а видео яцара шуна йоккхуш. Цхьа а хӀума деш доцуш, со Ӏад Ӏаш вара шуна. Аша Ӏад витинехьара, дуй? Хьан цхьаъ связи волуш, хьан важа связи волуш дуьхьал, суна угрозаш туьйсуш. Сан доьзалшна хӀара дийр ду бохуш, цӀахь болчарна хӀара дийр ду бохуш, ас дӀабелла-кх шуна цӀахь берш. Шайн луъург деш царна. Бай и тайпа тукхум дӀадаьккхийша, ша йолу Нохчийчоь а дуьхьал хӀаллакъеделахь. Шу карахь ма дуй уьш, сан карахь хӀума дац цӀахь дерг. ЦӀахь болу гергара нах сан карахь бац. Со 21 шо хан ю хӀокху ингалс пачхьалкхехь вехаш волу. Со маьрша стаг ву. Сан контроль йолуш бац цӀахь берш, я со а вац сайн цӀахь болчеран контроль йолуш. Цундела шаьш еш йолу претензи шайн долуш долу хӀума соьга хьаала. Соьга хьаала. Я Абдул-Малик, я раб Аллаха, я самый простой человек, я самый низкий, я самый, можете сказать, дать мне самую низкую оценку. Валлахи аль-азим, у меня нету никаких комплексов. И мне не стыдно. Мне не стыдно быть рабом Аллаха. Но мне стыдно было бы, если я был бы рабом Путина и его системы, преступной системы. Я горжусь, что я свободный человек. Хоть я один день живу, но я живу свободно. Вот. Freedom for Chechnya! Freedom for Ukraine! Freedom for Amina Gerikhanova! Stop Amina's extradition to Russia! Russia is a terrorist-run country! Free Amina Gerikhanova! Well, сайн луъург дӀа а эр ду, сайн луъург дийр ду. Со, я хозяин, хозяин Аллах, мой хозяин — это Аллах, но я решаю, что мне делать, не вы. Вы, твари, не будете меня контролировать, поняли? Аша суна и хӀумаш, и эти угрозы, эти ваши вот эти игры, дуй, если вы будете заигрывать, валлахи, биллахи, шайн вара де доккхучу дӀадохуьйтур ма ду шу. Кхузахь Европехь берш буьйцу ас. Шу ша дегге дойуш дон, шу ша мел йолу компромат шуьгахь, шуьгахь лаьцна дуй, вайгахь йолуш йон. Дуй, шу нах яц чу хьа яьккхина, ва а хойшина, Европера соьга телефон чу яц. ХӀара дийр дай, важа дийр дай, аша хӀумма а йийр яц. ХӀокху Англехь болчаьрга бохуш верг, цхьана дас цхьа хӀума йийр яц. Аллахо дайтинарг бен дийр дац аша. Аллах ву сан жизнь ларъеш верг, Аллах ву сан жизнь дӀаоьцур ерг. Шу хӀумма а яц, шу Путине лайш ю. Со маьрша стаг ву, со Аллахьан лай ву, алхьамдулиллах. Аллах Дала дон къардойла шу, Аллах Дала дӀадохийла шу тхо нохчийн къоман юкъара. Бали йойла шу хӀума. Аша дуьйцуьйтуш ду ша мел дерг. Анзор дагавойтур ву шуна, дуй шу Ӏад ца Ӏа, Анзор дагавойтур ву. Анзорс дийцинарг дицдойтур ду. Цундела Ӏад вуьту, со Ӏад вуьту бохуш, со кега ма ве. Вара де догӀучу лехташ догӀу, шуна бали йойла, шу нах йоцурш. ХӀокху Ӏа яьккхина, хӀокху Европе Ӏа яьккхина, соьга телефон чу яц, суна со кхеро гӀерташ шу. Ма кхералур ву шу, чӀичӀ бу шу дон, бехк ма биллаш шу, Аллахьан дуьхьа. ЧӀичӀ бу шу дон, кхерор ву аша дон. Цхьа борш йоцург кхерор ю аша дуй, цхьа лох кхерор ю аша дон, цхьа лай юй шу санна йолу лайш. И кхералур ю шуьга. Вай кхоьруш дац, Аллах воцчунах вай цхьана дех вай кхоьруш дац, иншааллах. Валлахи, биллахи, таллахи, вай цхьа а харц хӀума ма дац. Вай харц хӀума дуй? Вот тогда мне было бы страшно. Вай харц хӀума яц, мичахь ю харц хӀума? Мичахь ю? Хьагайта, хьагайта, мичахь ду харц дерг? Цхьаъ вай аьлларг ду. Мичахь ду хӀокху тӀехь харц ду аьлла, хьагайта. Хьан шу бало бух бац? Я аша юьйцург дош яц, я шуна нах дац, дуй? Так, хӀара на эмоциях къамелаш дар ца дезара суна, но иштта ца аьлча, ца гӀуллакх шуьга цхьацца дуй. Со хӀокху вай бусулба йишин, Дела шен дуьхьа аьлла, гӀоьнна араваьлла вара со, амма аша шу дагадоху, шу дагадехкаш, аша лелош йолу харцонаш дича шуьга вист ца хилча, Ӏа ца ло. ХӀара плакат дӀанисдеш вара со, махо и до хӀара дуй. Цхьа Делан къинхетам хӀара дика, хӀара нисделира вайна хӀара изоля. Скотч хӀокхо дика гӀо ди. Вай лаьтташ ду-кх. Вай лаьттар ду-кх. Иншалла. Вай муьлш ду, юха-юха вай хӀара дийцахь, вай а, эца муьжгийн некъа, ямарт некъа дӀа а хӀоьттина, эца муьжгийн агӀо хьалаьцна дехьа ца девлларш ду-кх вай. Вай маьрша нах ду-кх. Иншалла. Вай юьйцург маршо ю-кх. Вай юьйцург бакъо ю-кх. Ӏадбитта тхо, нах Ӏадбитта. Ма хьийзабе. Массо а хӀума шуна хьан юхадалор долуш ду шуна. Массо а хӀума дӀаязъеш ду шуна. Цундела и нохчий хьийза ма бе. Ма кхийса тхо, Интерполаш чу ма кхийса. Шу ду Интерпол чохь хила дезаш дерш, ша дерриге а дуьнено лаха дезаш дерш. Шу лохур ду, шу кхеле далор ду. Шуна дуьтур дац аша лелош йолу пайда боцург. Шуна меттигашкахь ницкъ бу Ахмат Сила, ю шу чӀийча Ахмат Сила. Ахмат Сила гниёт у вас в могиле, дуй? Нет силы и мощи, кроме Всевышнего Аллаха. Шу бусулба далахьара, шу адамаш далахьара, Ахмат Сила бохуш лелар яцара шу, дуй? Ахмат Сила. Дела, левам дацара со, дела, иштта дешнаш ма алахьара шу, Аллахьа дуьхьа доьху шуьга. Ма дийцахьара шу дешнаш. Я раб Аллаха! Я раб Всевышнего Аллаха! Иншааллах! И нет никакой преграды говорить правду. Дуй, ни один человек меня не может остановить, кроме Всевышнего Аллаха. Если Аллах захочет, я через секунду остановлюсь. Но Всевышний захотел, чтобы я говорил сегодня, поэтому я говорю: Freedom for Amina Gerikhanova! Free Amina Gerikhanova! Stop Amina's deportation to Russia! Romania is committing crime! Stop the crime against humanity! Amina Gerikhanova is a human being! Amina Gerikhanova with her 8-year-old son is arrested in Romania. They're trying to deport her to Russia. Russia is a terrorist country. We're asking stop Amina's deportation. Free Amina Gerikhanova. Ма дийцийта аша, ма дийцийта, ма дийцийта. Тешам бехке хӀума шу кхин хӀума яц, хетий хьо? Нах яц шу. Адамаш яц шу. Бусулба шу хьаса чохь балхьарий дуй? Аша тхо нохчийн къоман тӀехь лелийнарг лелор дацара. Салман Тепсуркаев тхуна виц ца велла хьуна, шен вара денна алсет ю шуна, и цуьнан тӀаьхье динарш буй? Оха шу кхойкхур ду хьуна кхеле. Freedom for Amina Gerikhanova! Stop Amina's deportation to Russia! Russia is a terrorist organization run by terrorists. Stop Amina's deportation to Russia. Freedom for Amina Gerikhanova. Ингалс маттахь боху хӀинца. Бой! ХӀинца гӀазкхийн маттахь эр ду вай. На ломаном русском языке мы будем говорить: «Свобода Амине Герихановой! Остановите депортацию Амины Герихановой! Амина Гериханова невиновна ни в чём! Российские преступные власти открыли, возбудили уголовное дело и закинули Амину Гериханову в линию Интерпола. Амина невиновна ни в чём. Амина всего лишь беженка, которая убежала дважды. Один раз она убежала из Чечни, когда российская агрессия против Украины началась, Амине пришлось бежать из Украины. И когда Амина приезжала в Европу, румынские власти задержали нашу сестру Амину Гериханову. Поэтому мы просим: нет депортации Амины Герихановой. Остановить депортацию Амины Герихановой. Румынские власти совершают преступление. Мы не хотим, чтобы опять нашу сестру, очередную жертву, чтобы её отправили и пытали, и убили. Мы знаем прекрасно, что Россия делает с теми, которые они сажают в тюрьмы. Просто всего лишь хватает вам ГУЛАГу.нет, посмотрите, что они делают со швабрами. Это просто ненормально, это даже невозможные вещи, то, что вы делаете. Вы являетесь, Россия, вы преступная, террористическая страна. Вы не должны быть даже на линии Интерпола. А ца хаьа суна, гӀазкхийн маттахь дийца ца хаьа, дуй. Вай хууш дерг дӀабоху вай. Хууш дерг дӀабоху, нохчийн маттахь боху вай. Маршо еза Аминин, маьрша яккха вай бусулбиш. Сацае депорт Амини. Амина Гириханова бехке яц цхьана хӀуманна. Тхо нохчийн къам дац бехке цхьана хӀуманна. Бехк боцуш хьийзош ду аша тхо нах. Цундела вай юхадовла боху шуьга. Юха, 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 вай юхадовла боху шу кхойкхур ду. Амма цхьана дийнахь АллахӀ Дала шу цецдохур ду. АллахӀ Дала шен вархӀ ден докъа чу дӀадохуьйтур ду шу. Шун моьттург бакъ дац. ВаллахӀи дац. ВаллахӀи дац шун моьттург бакъ. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи дац шу вечу дан цигахь лаьттар дуьхьа. Шу нах хеташ нах дац. Шу нах муха хета, лайш хилча. Цундела Ӏад тӀе ма хьийзабе тхо нах боху шуьга. Ӏад бийта боху шуьга тхо нах. Юха, юха дуьйцу вай. ИншааллахӀ. Депортированный муха дара, субханаллахӀ. Дика ца хаьа суна хӀара лело ду хӀинца. Короче, все депортированные из Европы в Россию, они были подвергнуты пыткам, убийствам. Они поисчезли все. Депортированные из Европы пропадают без вести, а после, через некоторое время, они случайно умирают в тюрьмах. Абсолютная правда, полностью согласен, так и есть. Это и есть сущность Российской Федерации. Шен вара де докъучу гӀойла и Россия, и Россия езаш мел верг ду. Шен вара де докъучу гӀойла шу дуй? Нах йоцунаш. Как можно после такого депортировать людей в Россию? Вот то же самое. Вот мы и спрашиваем, how can you, Romania? Мы спрашиваем Румынии, как вы можете депортировать нашу соотечественницу в преступную Россию? Мы требуем освободить Амину Гериханову. Мы требуем освободить депортацию Амины Герихановой. Мичахь ду харц дерг? Дац, валлахӀи, хьазмар дац, вай дуьйцу дерг цхьа хӀума харц ду. Цундела эхь ца хета, румынаш ю догӀу, гӀазкхишна догӀу, кӀел а йиш дуй? Цхьа договор хир ду церан. Так, ас сайн эмоциях дийцам дуьйцура, вежарий. ЛадогӀуш берш, мила валахь, мел валахь. Сан хазар, гар муха ду шуна, вообще хеташ ду я суна гой шуна, со хезий шуна. Со дӀадуьйцу муха кхузахь дуй. Просто на прямой линии я решил остаться. Ну, сколько можно, дуй. Ну да, ролики мы много снимали, их надо поправлять, там, переводить, дуй, на всех языках мы говорили. Это то, что мы можем. Это то, что мы можем. Мы не должны молчать. Валлахи, мы не должны молчать. Мы не можем позволить, чтобы они нами контролировали. Они контролировали нас. Как это просто смешно. Что они делают? Звонят, угрожают. Ну и субханаллах. А сами подумайте, субханаллах, только террористы делают таким способом. Вы, твари, как вы меня заставили удалить ролики, когда я первые ролики записал? Как вы меня заставили? Что вы у меня требовали? Шуна эхь ма ца хета? Разве мусульманин может так поступать? Разве чеченец может так поступать? Разве любой человек может такие вещи делать и говорить, и угрожать? Угрожая. Вы террористы, российские наместники оккупантов, вы террористы. АллахӀ Дала кхел велла шун боху шуьга. Мы и будем это говорить. Хьакъайкъа дӀасаьхьийта дӀакхайта. Кхузахь интересно хӀума шуна дац а дуй, вежарий. Валлахи, хӀара вай дагахь дерг ду-кх вай, вай бохург а харцо ма е боху вай. Юха, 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 иштта дуьйцуш ду-кх вай, дуьйцур долуш ду-кх вай. Вайга дуьйцуьйтуш ду. ХӀунда аьлча вайга дуьйцуьйтуш муха ду? Церан харцонаш, уьш дукха сов йийлар бахьана долуш вай таппаьлла Ӏа ца ло. ХӀунда ца Ӏа ло? Вай лайш доцу дела. Вай Путине лайш доцу дела, вай Кадырове лайш вай доцу дела, вай АллахӀан лайш долу дела. АллахӀан лайш ерг Дала хӀун боху? Бакъо дӀайийца боху. Бакъонна тӀехь латта боху шуьга. Ша бен вац боху АллахӀо вайна зен дан. Вайна деш долу зенах вай лардан АллахӀ Дала ша цхьаъ бен вац ма боху. ТӀаккха вай АллахӀехь кхера дезаш ду вай, я Путинехь кхера дезаш ду вай? Делан неӀалт хиларг муьжга. ШайтӀа ша ма-дарра ду. Вот это наш флаг. This is our flag, the flag of Chechen Republic of Ichkeria. Actually, there is Ukrainian flag as well. Там также у нас есть украинский флаг, правда, он маленький, но то, что есть, то, что мы имеем, взяли с собой. Да, мы поддерживаем Украину, полностью мы поддерживаем Украину. Украинцы наши союзники сегодня. Мы желаем им победу. Мы желаем, чтобы они выгнали всех этих оккупантов, чтобы они максимально уничтожили этих тварей, которые пришли на вашу свободную землю, которые пришли отнять ваши земли, отнять, насиловать вас, убивать вас. Так же, как они к нам приходили в 94-м году и 99-м годах. Россия — это террористическая организация, это не страна, а какой-то, да, это какой-то, не знаю, как даже назвать, это какой-то зоопарк, где живут животные и где управляют животные. Но в России есть хорошие люди, это без разговора, и это не касается всем народам, всем людям, россиянам. Но слово «Россия» это мне брезгает это. Фуй! Фуй! Мне противна ваша страна, Россия, русня. Как я могу любить вашу страну, если вы, твари, уничтожили 300 тысяч невинных чеченцев? Разве это не правда? У нас есть факты. Мы прекрасно знаем, кем вы являетесь, поэтому мы ненавидим вас, мы презираем вас. Ради всего, мы ради Аллаха презираем вас, потому что вы преступники, вы не люди. Это опять-таки я подчеркиваю, не касается всем людям, потому что есть, конечно, мы признаем и действительно среди всех странов, среди всех людей находятся и нормальные, и ненормальные. Но мы это относим именно к правительству России. Я просто ненавижу, презираю это слово «Россия». АллахӀ Дала кхел йойла шуна, шу дезачарна. Так, вежарий, скажите, пожалуйста, меня слышно или не слышно? И видно меня, видимость, слышимость, как у меня? Напишите кто-нибудь. Так, прогуляемся чуть-чуть, покажем вам Лондон. Лондон, свободный Лондон мы сейчас вам покажем. Для начала мы покажем, вот, и даже зачитаем опять, тысячи раз мы будем это опять и опять читать, потому что наша сестра находится в опасности. Justice for Amina! Freedom for Amina Gerikhanova! Free Amina! Stop Russia's membership in Interpol! Romania sacrifices to a tyrant! Freedom for Amina! Case for women's rights! Case for human rights! Stop the extradition! Case for children's rights! Russia is the evil empire! No guarantees from Russia. Isn't Bucha enough for you? No, of course not. If it was enough for you, you wouldn't arrest Amina Gerikhanova. Так, окей. Прогуляемся сейчас чуть-чуть, покажем вам. Это Лондон. Мы находимся в Лондоне. Лондон — это свободная страна, где можно свободно говорить, критиковать. Лишь бы ты не нарушал законы, здесь имеется полная свобода. Эта страна даёт много чего, что, например, Россия не даёт. Россия забирает всегда всё. А Британия, она даёт свободу людям. Люди могут работать, жить, учиться. Что хотят, то и делают. Люди свободные. Здесь преступление везде совершается, но каждое преступление, совершённое здесь, их приводят к ответственности. England is coming home. Yes, England coming. У каждого свои проблемы, короче. Это флаг, я честно не уверен. Belgrave Square, короче. Freedom for Amina Gerikhanova! Freedom for Ukraine! Freedom for Chechnya! Иштта беттар бу кхара вай, мохь дуй? Иштта беттар бу кхара, мохь дуй? КхидӀа хӀума дац. Могушалла, ей! Вай маршо, астагӀфируллах. Вай могушалла Аллахо хьалой, цхьа жима гӀоле хуьлуш ю вайн. Вай Аллахо хьалой могушалла. Иншааллах, вай Украине дӀа а дахана, Украине а гойтур ду шуна. Амма вай цӀа даха дезаш хан де кхочий, вай цӀа даьхкина а гойтур ду шуна. Даккхийванаш дац вайгахь, цхьа а ма дац. Мы всего лишь рабы Аллаха, мы маленькие люди, мы простые люди. У нас нету никакой силы. Мы верим, что вся сила принадлежит Всевышнему Аллаху, а не какому-то гниющему Ахмату. Мы свободные люди. Субханаллах. Как вам этого не понять? Мы покажем, да, мы покажем, да. Да, придёт этот день, что мы будем вас наказывать. Наказывать строго по закону. Нет, мы не собираемся совершать очередные преступления, которые вы совершаете. Нет. Мы будем вас наказывать строго по закону. Так. Дукха дийци вай массо меттанашкахь. Эмоцияш санна дийца ца лаьара шуьга, дуй? Тоуьйту вай тӀаккха хӀокху дуй? Юха хезар ду вай, иншаллах. Амма тахана вай коьрта Ӏалашо хӀара Амина ю, хӀара вай бусулба йиша. Цуьнан маршонна арадевлла ду вай. Freedom for Amina Gerikhanova. ТӀехьа хетта а хетта массара. Короче, дӀадерзадо вай хӀара тӀаккха, вежарий. Дукха дац чохь, но надеюсь, цхьана дийнахь дукха хир ду вай. АллахӀ Дала паргӀат йоккхийла вай бусулба йиша Амина. АллахӀ Дала вай нохчийн къам маьрша доккхийла, паргӀат доккхийла, массо а баланехь волу стаг, дӀалаьцна хьийзош берш АллахӀ Дала маьрша боккхийла. АллахӀ Дала кхетавойла вай вовшийн, АллахӀ Дала и харцо эшавойла, АллахӀ Дала бакъо толавойла. АллахӀ Дала вай мохк маьрша а баьлла, массо а вай аренца берш, массо а цхьана цӀа берца бойла вай. Цхьана бертахь низам долуш, бертахь, вай мехкахь АллахӀ Дала вай бусулба дин долуш, вай дин царна вай низамехь долуш дахар хилийтойла вай нохчийн къоман. Аллахумма амин. Хьо дӀадерзадо вай, Дала аьтту бойла массеран, иншаллахӀ, Дала диканехь гур ду, АллахӀ Дала диканехь гойтийла вай. Хазар ду вай тахана. Да, дӀадерзадо вай, да. Так, собр, да? А на английском легко, но иногда на эмоциях иногда бывает, что ошибки делаю, но на английском мне очень свободно, очень легко. Алхамдулиллах. Но на русском очень трудно мне говорить, очень трудно. Но я всё равно ради нашей сестры, валлахи, я постарался. Я, ну, не знаю, я учу, хотя я учу, язык тут ни при чём. О, дӀадолу, со дӀаволу аьлча, дерриге язъе ма дуьйладелла шу, вежарий. Я даже не читал это. Субханаллах. Или это давно вы читали? Машалла, Германера вежарш салам маршалла доуьйту вай боху. Аллахьера салам маршалла шуьга ду, вежарий. Шайн Аллахьан дуьхьа суна къинтӀера довлалаш, шуьга а боху хӀинца хӀокху лайв чохь дерш, тӀаккха хӀара дӀахезарш. Вежарий, давай, серьёзно вистхилийта тайнаш шу, собаре, тӀаккха дӀадерзадо вай. АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. ВаллахӀи, сан лераме бусулба вежарий, йижарий, хӀинца вай цхьа бекашам хӀинццалц а бацара вай беш берш. Ну, хӀинца серьёзно дӀабоху шуьга. ВаллахӀи, вежарий, со могуш вац. Сан могушаллехь дерг вай кечдина дӀадовзуьйтур ду тӀаккха, хьан могушалла йоцуш, хьо даим лазаршкахь а волуш, хьо хӀинца тӀаккха тахана ву, кхана ву ца хууш, хьо лелаш хенахь хьуна АллахӀо иштта хьал хьуна лой, алхьамдулиллахӀ, суна хайра, алхьамдулиллахӀ, со чӀогӀа реза ву сайна АллахӀо деллачунна. Но хьуна АллахӀо иштта хьуна хьал делча, ахь дика ойла йо, хӀокху дуьненан мах боций хаьа хьуна. ВаллахӀи, вара со хӀокху пачхьалкхехь чӀогӀа дика Ӏаш вара со хӀокхузахь. Со вовшашцаьрга хатта мегаш ду шуна, со вовза хаа цхьа а генара стаг вац, хала дац со вовза дуй. Со бохуш къамел дац ца лаьара суна, вай довза хала дац, вай АллахӀан лайш ду. Вай дика Ӏаш дара кхузахь. Вай дахар галдаьккхира оха дуй, цӀера муьжги юй дуьйхьна, Делан мостагӀий, цара цхьацца дуьйхьна, нуьцкъ-нуьцкъалгаш лелийна, цхьацца дуьйхьна, харцонаш лелийна, цхьацца ямартлонаш лелийна. Ша дерриге дохийра, иза вай юха дуьйцур ду, иншааллахӀ. Еха истори, но данный момент со могуш вац. АлхьамдулиллахӀ, суна АллахӀо деллачунна. ТӀаккха хьан йоцучу могушаллица кхана ду, тахана ду ца хууш. Тап аьлла, муха Ӏийр ву аьлла, и Ӏа ца луш, со Ӏа ца ло дела, сайна харцонаш ла ца ло дела, араваьлла-кх со, валлахӀи, ваьлла-кх. ТохӀур гуттар а харцонаш хӀокху Англи ваха хевшина харцдерг дуьйцучу хенахь. ВаллахӀи, Ӏазмар дуьйцур дац, хьо Англи ваха, Англехь лаьцна харцонаш ма аьлла дуй. Вай нохчийн къоман тӀе гӀо цӀераш кхухкуша, и цӀахь болчара царна гергарлонаш лелош, церан луур доккхуша, хӀокхузахь къамелаш дийр дац аьлла, араваьлла вара со дуьххьара. И роликаш яра, тӀаккха цара и кхерамаш тиссина, ирча мел долу хӀуманаш дийцина, соьга дӀаяхийтира цара роликаш. Амма и роликаш дӀайохучу хенахь оха барт бира. Цаьрга бина болу барт муха бара? Тхо цӀахь болу нах Ӏадбитур бу аша? Извиниться де элира, аша суна бехк ма билла шара, ала, ас чӀичӀа бу элира шуьга, извиниться дийр дац. Извиниться дийр дац, вай каш чу дӀагӀур ду, извиниться, шу санна лайшна хьалха извиниться ца деш дуй? Извиниться за что? За то, что я сказал правду? Я не буду извиняться никогда в жизни. Шу нах йоцуш хӀума шун хьалха дуй, извиняться дийр дац, я лучше умру. Шу вара дийнахь шун сетташ дуй. Извиниться дан ду. Извиниться я буду, извиняться перед Всевышним Аллахом, а не перед рабами Путина. ТӀаккха и ас элар, вай элар, аш тхо нах Ӏадбит, и пайда боцу хӀумаш ма леладе, со Ӏатийр ву шуна таппал, сайн дахьас бахьас къелахь болх беш. Но я не буду вас критиковать, ала. Да, аш соьга къурд алийтар, со юхавелира. Ӏад Ӏаш ма вара со. ВаллахӀи, Ӏазмор ваха, сайн къелахь болх беш Ӏаш вара со. Тахана къелахь бӀаьшкахь бу шуна уьш. Тахана со соций, со физически, со соций, 10 аравер ву шуна. ИншааллахӀ. 10 кийча лаьтташ ву шуна, дуй шуна, ца хаахь дӀахаийта боху шуна. Это для вас сюрприз, я хочу вас обрадовать, дуй. Если Абдул-Малика не будет, будет ещё 10 против вас, мрази, дуй. Шу мразаш юй, шун дуьхьал иттамо къамел дийр ду шуна. Цундела я не боюсь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, я не боюсь. Я раб Аллаха, я боюсь Всевышнего Аллаха за то, что он у меня будет спрашивать, почему я не говорил правду, если я вижу эту ложь. У вас же ложь, у вас же всё, вы же, блин, убийцы, вы же террористы. Как можно молчать против вас? Ну, я считаю, что это грех молчать. Я вообще-то считаю, действительно, что мы все должны стать, объединиться и мочить этих тварей, ну и мочить их в сортире. Да, российских оккупантов и наместников оккупантов надо мочить в сортире. Шен ден налчун сетташ дуй, нах йоцумаш. Со Ӏад Ӏаш вара хӀинца, юха воху со цу тӀе дуй, со Ӏад Ӏаш чигара аша суна угрозаш кхиссар. ХӀун дара аш собаре? А, Австрияра цхьаъ связи ваьккхара. ХӀинца тӀаьхьара соьга связи ваьлларг вац со, хьо кхера волу оьшуш хьал дац хьуна кхузахь. Вайшинна юкъахь дерг аманат дина, хьо дӀавиллина латтош ву, хьоьх цхьаъ а хьуна дуьхьал претензи яц, хьоьх действительно теша а теша, хӀинца тӀаьхьара соьца связи ваьлла со угрозаш кхиснарг вуй, хьуна хьайна дика хаьа, хьуна хӀара къамел дӀа хезар ду. ВаллахӀи, ас дуй бууш чӀагӀо еш боху хьоьга, хьоьца цхьа а гамо яц хьуна сан. Я хьуна цхьа а зе дан ният дац хьуна. Просто хьуна тӀаьхьа хьожур ву. Вообще-то хьуна тӀаьхьа хьовсуш кхин нах а хилла. Но хьуна цхьа а галдаьлла хӀума дац соьгара, цхьацца хьайн нейтральный лаьцна дӀагӀерташ ву хьо. Ахь бохург харц дерг дацара, ахь просто цхьацца кхерзира ахь цхьа жима дуй. Но хьуна цхьа а хьуна дуьхьал претензи яц, хьоьга цхьа а хӀума бохуш стаг вац, хьайн маьрша ваха, хьан Дала аьтту бойла, ас даггара боху хьуна. Но цул хьалха первый связи, Австрия связи ваьлларг варий, шуна хьо ма яра йолу ду хьуна. Хьоьга хӀинца иштта ца аьлча, нийса ца хуьлу иза. Хьуна дохуш дерг ду иза. Ахь хӀун дира? Первый аса ролик чу яьхчина, ахь хӀун дира? Хьо соьца связи ваьлла, хьо суна чӀогӀа поддержка бохуш, хьо соьгара информаци выкачать гӀерташ дуй? Ахь соьга, хьо суна цхьа зуда йоккхуш къамелаш деш, соьгара информаци яккха гӀиртира хьо дуй? Суна хьо вайзира, иза хенахь дуьйна суна хьан аз дойзира, кхетий хьо? Юха хӀинца ахь тӀаьхьара хьатоьхнарг дарий къамел? Ахь соьга тӀаьхьара хьатоьхна къамел, ахь дина долу къамелаш дарий, Ахмат Сила бохуш дуй? И къамелаш дӀаяздина ду хьуна, хьайн паргӀат къе дуй? Я имею в виду, ахь лелош дерг тӀаккха кхийса, кстати, хьо ма хьан ву ден, дукха чӀогӀа известный хьайн стаг ден, герои, предатели бохуш сайт юй, цхьа вежарий бу-кх цигахь, цхьа мощный болх беш цигахь дуй. Дала аьтто бойла шу, вежарий. ГӀарчӀ ден, дӀа тӀебахийта кафиргаш юй ден, Европе. Мочите их в сортире дуй. Мочите. Короче, Хьо ма хилла известный ду. Цу чохь предательшна юкъахь ву-кх хьо, тӀаккха гой хьуна, опять-таки, хьо цхьа левый тип хьо дацаре, хьо цхьа харцонаш, цхьа гӀурт кегош цигахь вацаре, хьо цу чохь хир вацара. Со хӀунда ца кхуссу цара цу чу? Кхинаш хӀунда ца кхуссу цара? Цхьа хӀума декъехь берш бу-кх цара чу кхуьйсуш берш. Цундела хьоьга боху, суна дуьхьал и къамелаш ма е. Соьга телефонаш етташ, и къамелаш ма е, кхетий хьо? Я хьо, я ахь дуьйцург дош хеташ дац царна. Хьоьга аьлла-кх кху меттехь, со волу меттиг аьлла-кх шоьга, дуй? Абсолютно шух цхьанна дех, ша АллахӀ воцчунах шух пусар дӀаеш вац. Вен бен вийр ву аса шайн Делан дашах, вен бен вийр ву аса. Суна доккха гӀуллакх дора-кх аша со вийча, дуй? Вен шу? Просто цхьа борш доцу хӀумаш дуй, доьзал, шен гергара нах хи бохуш. Цхьа террористийн хӀумаш ца лелош дуй? Юьхь дуьхьал хьадуьйлий дийца шаьш дуьйцург, къаста а де, ве а ве, шуьга и ши шу хьалха дӀабаьхнера. Шу нах яц! ХӀокху Англи вахьа а хиъна, ялх ю шу дуй, ялх предатель ю шу хӀокху Англи вахьа а хиъна дуй. Царна мотт бетташ лелаш, ялх ю шу, шу ялх еш мел долу хӀума шуьга лаьцна вайгахь долуш ду шуна дуй. Вахьа биллина бух бу шуна. Ӏад е, соьца дуьхьал, соьца дуьхьал шайн уьцбузалгаш ма лелае дуй. ТӀедогӀуьйтур ду шу шен хан тӀе ма кхаьчча. Я юхадовла, шу тӀедахийта интерес яц вай. Юхадовла, кхетам чу дуьйла, АллахӀан тӀедерза. Харц некъа тӀера дӀадовла, метташ ма бетта. И боху шуьга. Цундела хӀара-м хьан ду хӀара, дӀадоьрзуш дац хӀара-м, хӀара къамел мел доду хьуна дахлуш дуй? Иштта дӀадийр ду-кх вай хӀара къамел, хӀун дийр ду вай шуна? Freedom for Amina Gerikhanova! Stop Amina's deportation to Russia! Russia is a terrorist country. Russia is torturing and killing innocent people. Romania is trying to deport Amina Gerikhanova to Russia. Save Amina's life. Freedom for Amina and her son. Иштта дуьйцур ду-кх вай. ХӀара цхьана дена бен дуьйцуш дацахь, вай дӀадуьйцур ду-кх хӀара, дуй. Ма-дарра бакъдерг дуй, вай маьрша нах ма ду вай, алхьамдулиллахӀ. الحمد لله رب العالمين. Маьрша ма ду вай, хьан боху кхузахь, хьайна ма-луъу ма беттахь, хьайна ма-луъу ма беттахь, королевин дена а, нанна а деттахь, полицин дена а, нанна а деттахь, валлахӀи, хьоьга хӀума бохуш стаг ма вац кхузахь. Маьрша пачхьалкх ма ю хӀара, адамийн бакъонаш ларъеш пачхьалкх ю хӀара, адамийн бакъонаш йохош пачхьалкх яц хӀара. Шу муьжгийн гӀазкхийн пачхьалкх санна дуй? Шу бале йойла шу дуй, шу Делан мостагӀий. КӀордийна шуна, шу тхуна шу кӀордийна. Аша уже адам хьерадаьккхина дуй, вай цӀахь долу адам аренца беш, аша уже нас довели дуй. Цундела вай иштта Лондон йолу арадуьйлуш, любой город йолу, Бирмингем йолу арадуьйлуш, Манчестер йолу арадуьйлуш, Глазго йолу арадуьйлуш, вай иштта дуьйцур ду-кх хӀара дуй. ХӀун дийр дара аша, Дела дахьара, хӀун дийр дара аша? ХӀун дийр дара аша? ХӀун йийр яра аша, алий? Нах йоцу нах. Эй, вежарий, короче, шайн хаттарш дай, шайн хаттарш далахь, суна, я тут бла-бла-бла дуй, хӀара къамелаш дар бен. Цуьнан дац, просто хьажим шу мнение интересно дара суна, шуна хӀун хаа лаара хӀокхузера, ингалс пачхьалкхехь лаьцна. ХӀун хоттур дара аша? Валлахи, Делан дуьхьа ца, со сан могушалла таялур йолуш ю, яц ца. У меня подозрения очень, не очень хорошие прогнозы, я не знаю. Но я не знаю, валлахи, Аллаху алям. Аллах, если Аллаху угодно, моё здоровье вернётся. Если Аллаху не угодно, я, ну, хайр. Но всё хайр. В общем, у меня всё, желудок, кишечник, всё, короче, там проблема. Это резко, резко, вот так, вот так, чум, последние 3 месяца, 4 месяца, что ли, ну, последнее время испортилось, резко. Если Аллаху яздина далахь, могушалла хьайогӀур ю-кх вайн. Я надеюсь, могушалла хьаеача. Хьалела ма еха историю, хаьа со Англия муха нисвелла. Иншалла, я обязательно сделаю, наверное, целый стрим про это, как я сюда попал, дуй. Я вообще-то в 2001 году, 10 сентября, покинул оккупированную Чеченскую Республику Ичкерия. В 2001 году, 10 сентября, я никогда не забуду этот день. Это был самый печальный день моей жизни. Мне пришлось покинуть Чечню. Валлахи, биллахи, таллахи, я не хотел уехать из Чечни. Валлахи, клянусь Всевышним Аллахом, я хотел бороться, воевать и умереть, сражаясь против этих террористов, ну и российских оккупантов. Но были такие обстоятельства, валлахи, мне пришлось, и меня заставили уехать. Но с помощью Всевышнего так получилось, что я попал, ну, это, конечно, это мне заняло полгода, 6 месяцев. С дозволением Аллаха я попал в Великобританию. И с того времени я живу в Англии. Альхамдулиллах, здесь были и хорошие времена, и плохие времена. Но, в общем, здесь хорошо, альхамдулиллах. Валлахи, здесь неплохо. Здесь ценят человечность. Здесь, да, здесь делают ошибки, да, здесь тоже бывают проблемы. Но здесь ты можешь исправить. Здесь ты можешь добиться справедливости. Здесь ты можешь стать кем ты хочешь. Неважно, кем ты хочешь, но здесь у тебя есть возможности. На самом деле есть здесь возможности учиться, получить высшее образование. И это ценится везде. Те же эти преступники, россиянцы, да, они все приезжали сюда до этого, до последнего времени. Всегда они приезжали, здесь учились, и очень у них... Посмотрите просто все фильмы, которые они даже снимают. Постоянно у них Лондон, Лондон, Англия, Британия. Да, на самом деле они нас, ну, здесь и критикуют, и в то же время они... Извиняюсь. Но на самом деле они все завидуют. Завидуют, что это свободная страна. Завидуют, что англичане, здесь имеется какой-то суд, какой-то справедливый суд. Здесь преступления раскрывают, здесь не закрывают дела, не фабриковывают дела, не сажают людей в тюрьмы по сфабрикованным делам. Но даже если такое по ошибке допустили, они компенсируют, возмещают, они извиняются. Ну, и это правовое государство. Здесь нету такой беспредел, который творится даже в некоторых европейских странах. Какой-то степени, я могу сказать, беспредел. Например, ну, немножко я вижу это в Австрии, в Германии, ну, где ещё? Может, в Бельгии, ну, знаю. Ну, нету там такого, что здесь есть. Здесь, в Англии, намного ты свободнее чувствуешь себя. Вот такие дела. Так, посмотрим, что там ещё дальше. Бехк ма билла, шоай, вежарий. Я извиняюсь, я просто, я не разбираюсь, я не знаю, я первый раз в жизни эфир делаю. Поэтому я, сколько чеченцев в Англии и в каких городах. Короче, в Лондоне самое большое количество чеченцев, наверное, в Лондоне человек 100-200, но я не думаю, что больше 100-200 человек. А так есть, ну, очень мало. В Бирмингеме, там, West Midlands это называется, середина, центральная эта зона. В Манчестере есть братья, в Шотландии есть братья. Шотландия — это, кстати, штат, ну, часть Британии. В Уэльсе там несколько, ну, немного, в Англии вообще немного. Максимум, мне кажется, где-то 500 человек, наверное, ну, если так, если ещё столько. Почему ты покинул, почему пришлось? Ой, валлахи, это очень долгая история. Ну, почему я покинул Чечню? Ну, конечно, это из-за войны, из-за того, что там творился бесчинство, беспредел. Ну, конечно, из-за войны, но, валлахи, я не хотел покинуть, я хотел там остаться до конца, но меня заставили, это я потом детально попробую выложить или там стрим сделать, иншаллах. Аллах реза хуьлийла шуна. Машаллах, сегодня мы были на митинге во Франции за Амину. Машаллах. Аллах реза хуьлийла шуна, вежарий. Валлахи, хазахета иштта вежарий болуш ду, алхьамдулиллах. Шуна массо а хезар ду, но Абдулмалик Пичбут олуш хезар дац шуна. И Абдулмалик Пичбут олуш волу стаг вуй. И хьаваийтийша суна, дуьхьал алийтийша цуьнга. Валлахи, биллахи, таллахи, ас юьхьӀаьржа ма хӀотту иза. И милла и валахь дуй, и милла валахь, со Пичбуташ ву аьлла волу стаг вуй, ас юьхьӀаьржа хӀотту-кх иза. Я вас призываю, любой человек, те, которые вы говорите, что я где-то обманываю, или я лгун, давайте, докажите это. Я вам могу доказать обратное. Кстати, я вам могу доказать то, что некоторые, которые вот меня раскритиковали, алхьамдулиллах, мне нет проблем. Я абсолютно без комплексов. Просто мне русский язык не хватает. Если я знал бы русский язык, я бы говорил бы на русском языке, и было бы больше людей, наверное, которые смотрели. Но это не проблема, мы будем стараться так, как мы можем. Алхьамдулиллах. Так что, муьлха вопрос, субханаллах, субханаллах. У меня гражданства нет, у меня даже документов нет. Ну, хотя я выиграл уже суд, два суда я выиграл. Всё у меня отобрали, это благодаря этим, мне кажется, что они хорошо сработали, и они мне создали большую проблему. Это было в 2015 году. Вот. Подождите. Say again. Did you say something? No, no, no. Okay, no problem. You're welcome. Короче, ладно, поменяем тему. Да и я вам расскажу, иншаллах, всё расскажу. Да, мне жизнь попортили. Я жил здесь нормально, у меня бизнес был, я, можно сказать, был богатым. Я хорошо жил. Я сегодня ещё богаче, алхьамдулиллах, потому что мне Всевышний дал такую возможность, чтобы я мог просто открыто говорить правду. И говорить этим тварям, что мне, вот так, смотрите, извиняюсь, я ради Аллаха извиняюсь, вот так, тьфу, плевал я на вас, ты, я вас не боюсь. Валлахи, биллахи, таллахи, я боюсь только Всевышнего Аллаха. Я наплевал на ваши угрозы. Уничтожьте весь мой род. Варите их, кушайте их. Теперь у вас может вопрос создаться такой, что ты, неужели ты не любишь своих родственников? Неужели ты не переживаешь за них? Неужели ты не боишься за своих родственников? Конечно, я люблю своих родственников. Как я могу не любить своих родственников? Как я могу не переживать за них? Но я их отдал Всевышнему Аллаху. Я оставил свой род и отдал их Всевышнему Аллаху. Пускай Аллах решает. Я не в состоянии, не в силе решать их судьбу. Если они их убивают, уничтожают то, что я говорю правду, тогда я говорю вперёд. Они будут мучениками. Они попадут в рай. Я горжусь этим. Если это случится, я буду гордиться этим. Ну, вот такие дела. Поэтому я говорю то, что я говорю. Свободу Ичкерии, победу Украине, Аллаху Акбар. Полностью поддерживаю. Дала тӀаьхье беркате йойла хьан. Аллах реза хуьлийла, Дала тӀаьхье беркате шу а йойла. Массерий. Вай дукха дац цо чу. Чу бохуш, ара бохуш бу везий. Наверное, я не интересен, короче, да. Но ничего, это первый раз, да, много эмоций. Бакъдерг дийцича, очень много эмоций. Ну, опыт придёт. Я думаю, я надеюсь, что придёт опыт, и мы будем более профессионально водить наши стримы. Потому что я никогда даже не делал, я не знаю, как это делать, этот стрим. Я просто запустил чисто из-за поддержки нашей сестры Амини Герихановой. Пока время рабочее, не все могут зайти, наверное. Да, да, да. Наверное, да, да, да. Ну, просто, не знаю, главное, чтобы я тут, короче, лишнего не говорил. Лишнего против этих оккупантов я в любом случае не говорю. Этим я не сожалею ни чуточку. Но я не хотел бы оскорбить чувства никого других братьев или сестёр. Поэтому, или там сказать там матершинное слово или там грубить, вот это я не люблю, если честно, я не люблю. Я люблю слушать Анзора из Вены, но я не люблю материться. Аллах Дала декъал войла Анзор из Вены, чарту Анзор, вуй къонах. Аллах Дала декъал войла. Аллах Дала гечдойла хьан къиношна. Тхо бусулба ваша Анзор. Также, пользуясь моментом, хотел бы передать привет своему брату, или, вернее, своим братьям, которые находятся в Украине. Это Анзор Масхадов, Ислам Билакиев, Муслим Чеберлоевский и все остальные наши братья, которые воюют против преступной российской агрессии на территории Украины. Да будет вами Аллах доволен. Делайте дуа, чтобы моё здоровье вернулось и чтобы я к вам присоединился поскорее. Валлахи, я хочу этого. Очень жду с нетерпением. Но, конечно, помимо здоровья, ладно, здоровье, ничего, просто у меня сейчас нету, я бы показал бы вам. Но я вам потом покажу, чем я питаюсь, как я кушаю, что я делаю. Вообще это целое, это, ну, покажем, понемножку покажем. Я не могу сейчас, много вещей, конечно, в голову приходит, но я не могу это в двух словах сейчас передать вам. Но передаю всем салам маршал нашим братьям из Украины. Дала аьтто бойла шу, вежарий. АллахӀ Дала сий дойла шу массеран. Валлахи, тхо шух дог лозуш ду шуна, шу тхо вежарий ду шуна. Тхо шух даккхий дийна а ца довлу шуна, шу иштта вай нохчийн сий лардеш. Вай нохчашна тӀетоьхкуш йолу и боьха цӀераш, и бакъ доций дӀагойтуш, шу гӀарчӀ вай къонахой дуьхьа, вай яхь йолу дуьхьа, вай дайшна дуьхьа хьабеана болу некъ дӀакъоьхьуш шу лаьтташ цигахь, эцу Украин латтанаш тӀехь шу хиларна, тхо шуна даккхий дийна ца довлу шуна, АллахӀ реза хилийла шуна. АллахӀ Дала шайн ницкъан тӀехь совдоккхийла шу. АллахӀ Дала шайн ийманаш чохь совдохийла шу, ийманаш чӀагӀдойла шу. АллахӀ Дала аьтто бойла шу. АллахӀ Дала шу дегнаш чохь дерг, шу баккъал долу нияташ, вай кхиболу ца кхеташ болу, вай бусулба вежаршна кхетабойла уьш. Со кхета шуна шуьга, хӀунда аьлча вай дистхуьлу, вай дӀа а схьа а хабарш дохьуьйту. Вайна хьан хаьа, вайна довзуш ду вай хьал, вайна дика довзу, амма дукха нахана ца довзу цигахь долу хьал. Украина, это не джихад, это тагут, олий, дӀадуьйла, эй, шу тагутий, шу не джихади, шу джихади, эй, надоели эти ваши тагуты, джихады, не джихады. Эй, шайн АллахӀ дуьхьа Ӏаш, не надо критиковать, эти братья продолжают нашу борьбу. Эти братья защищают честь чеченского народа сегодня, которые это российские эти террористы пачкают, запачкали. Нас начали называть, вот сейчас, альхамдулиллах, они начали кадыровцы называть. Они уже не говорят, что типа чеченцы насилуют там, туда-сюда, там, вот эти вещи, они сейчас они не говорят, они иногда, да, выходят там, да, они иногда плохо говорят о Боге, могут сказать по ошибке, о пророке, они ошибки делают, это даже не пророку они обзывают, а этого человека, которого называли Мухаммад, который пришёл на территорию Украины, оккупант, который пришёл убивать мирных людей, украинцев, насиловать, который пришёл. Они его замочили, поэтому они говорили плохо о нём. Они не говорили о пророке. Но они могут ошибиться. И в том числе, опять-таки, украинцы, они даже не мусульмане. Если даже сами мусульмане сегодня оскорбляют нашу веру, что вы ожидаете от немусульман? Украинцы уважают нашу веру. Украинцы уважают Чечню. Украинцы — это наши союзники. Это наши друзья, которые помогают нам, и мы им помогаем. Украины наши исторические союзники и друзья. Так что не говорите на Украину ничего. Так. Дийцам дуьйцур вай. Аш яздинарг хьажий вай. Йо. Я. Хезаш дуй ас дуьйцург, просто цхьаммо язъеш боху аша, бисмилла. Ас дуьйцуш дерг дика хезаш ду, дац, иштта язъеш, вежарий. Чё-то вообще незаметно, ничего не видно, дуй хӀара. А. Хьан хезаш дуй, алхьамдулиллах, ма дика дуй, Дела да. Со ма хезаш доцуш, иштта дуьйцуш ду те бохуш, а? А видимость муха, видимость более-менее. We're asking freedom for Amina Gerikhanova. The Romanian embassy is trying to deport Amina Gerikhanova, a lady who ran away from Ukraine. She's originally from Chechnya, refugee. She was living in Ukraine. But when the war kicked off in Ukraine, Amina Gerikhanova, she was escaping from Ukrainian war, from Russian aggression twice, second time. But Romanian government arrested her and now trying to deport her to Russia. So we're saying stop Amina's deportation. Do you support? Come on, say two words to Amina. Right behind. Yeah, thank you very much. It's a fine thing you're doing. Thank you very much. Yeah, respect. Have a nice day. Поддержать, тӀеден, муха ца до, дукха чӀогӀа доккха до. Бехк ма биллаш, иштта, хьан мел вогӀуш верг, хьалаца веш ву вай. Так, хезаш ду. А, хьай даддала, Амир дал ушёл. Хьо вукху кӀант бен. Валла, хьо кхетам болуш вуй ма хаьа суна. Я не буду отвечать на это, но мне очень сильно это кажется. Потому что, валлахӀи, доцург харц дерг дийца йиш яц, а суна ца хаьа. Расследование идёт, ведётся расследование. Если это подтвердится, я вам скажу всю правду. ВаллахӀи, валлахӀи, цара цхьа хӀума галдаьлла-кх сан. ВаллахӀи, мел могуш вара хаьа шуна, Делан дуьхьа вара, валлахӀи, вара. Никогда в жизни кийрахь проблема яцара вай, никогда в жизни. ЧӀогӀа дика яра кийрахь дерг, ша дерг дика дара. Ну, цхьа резко ца могуш хилира-кх со. И как раз хьо тӀаьхьарчу хенахь иштта активно со жима болх бан волавелла, тӀаккха юха активно сайн болх бан волавелча дац иштта, угрозаш кхиссина цара суна иштта. Цхьа резко цомгуш хилира-кх со, дуй. То ли первый видео тӀехь шена ца шун даже. Ну, хотя это незаметно, маж йоккху, маж йолуш. Ца къаьста, чӀогӀа гӀелвелла. Весна вацара, куртка иштта хьоьтий. У меня нету никаких комплексов, сан весна ма вац. АлхьамдулиллахӀ! Яккхий шу бицепсаш, шу дуьхьал трапецияш, шу гӀортолш, шу пусар дӀаеш дац кхой. Делера вадваьсса, Делан варнара любой шу, любой, любой шу доккха дегӀ долуш долу, шу атлет, шу Рэмбо, шу стаг вуй? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, никогда в жизни цхьана дена хьалха вахьтаьӀна-м дац вай дуьхьал. ГӀийла дара аьлла дуьхьал, могуш дацара аьлла, я хӀинца цхьана а меттехь дуьхьал. Я шу нах хетта, шу дош хетта-м дац. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ ву деллаг ду-кх вайгахь, кхин цхьа а хӀума дац-кх вайгахь. Вай АллахӀан лайш ду, вай уггар слабый нах ду-кх вай. Амма вай АллахӀан лайш ду, вай Путини лайш дац. Кафирки лайш вай дац. Вай АллахӀан лайш ду. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀи Роббил Ӏаламин. Хьажал? Цхьана дас хӀума ца боху вай. ХӀинца дӀа а ваьттина, ма бетташ ю-кх вай хӀокхузахь. Хьайна луъург алийша ю-кх. Хьайна луъург дайша ю-кх. Вайга хӀума бохуш стаг вац. Цундела, Ӏаддитийша вай нах, дахийтийша вай цхьа жима дуьхьал. Шу кӀорда ца бина и тӀемаш дуьхьал, а, хӀинца Украинехь ес ма йийжи шу. Шайн Ахьмад Сила, Ахьмад Сила боций дӀа ма гайти шуна Украинехь. Ӏа тӀе хӀинца муна самадовла, хӀей. ХӀей, самадовла, хӀинца муна Ӏа тӀе. Юхадовла, АллахӀина тӀедерза. Шуьга юха-юха, юха-юха, юха-юха дуьйцуш дуй? Аша уже хьера ма даьхха тхо дуьхьал. Шу кхеташ дац шу. Шу дӀахьокхур ду АллахӀо шен ницкъанца. Цундела харцонаш ма лелае, Ӏа тӀе, боху вай. И бу-кх вай кхайкхам. Маршо ю-кх вай йоьхуш ерг. Вай бусулба вежаршка дуьхьал цхьаьна берта дерза боху вай. Шайна юкъахь хилларш, лелларш Ӏаддита боху вай. Цхьа барт хилийта боху вай. Тахана дӀо Украинехь болу вай вежарий бу шуна гӀо оьшуш. Царна гӀо де. Ма Ӏе йистагӀа довлий, ма латта дуьхьал. ХӀа, Рамина Гириханова ю, дӀаяла Ӏийзош. Бан, йистагӀа довла мел дукха Ӏийш ю. ХӀокху Англехь болчаьрга боху ас шуьга хӀинца. Англехь болчаьргий, цхьаболчаьрга вай дехар а дира, хатта а хаьттира, баха а беара. Болх беш, вай хӀинехь динарг дай, минехь динарг дай бохуш, разные шайн оправданиеш карош. ВаллахӀи, вара-кх со, вара-кх сайн болх беш Ӏаш вара-кх со. Сайн бизнес еш Ӏаш вара-кх со, аша Ӏадвитинехьара, дуй. ВаллахӀи, миска нахана гӀо деш, сайн Делан шен дуьхьа. ГӀона дикана нахана дакъа а лоцуш. ГӀона дикана хьавеана стаг тӀе а лоцуш. Сайн вехаш вара-кх со, аша вита ма ца витира со. ХӀинца дӀалацайша шайна, хӀинца ву-кх шуна со. Шуна веза а, ца веза а. Шуна сан кийрара са арадаллалц дуй. Бакъдерг дӀадуьйцуш дуй, шуна со гур ву-кх, иншааллахӀ. Сан кийрара са арадаллалц. ИншааллахӀ. Аша суна зен мел до, Кафиров, хьоьга боху, кхетий хьо? Хьан нах йоцу нах дуй, суна зен мел до, ас шу кхин а чӀогӀа критиковать дийр ду хьуна. Ас шуна Анзор вицвойтур ву хьуна, ас шуна Тумсой вицвойтур ву хьуна, ас шуна Хьасан вицвойтур ву хьуна. Суна Ӏа тӀе харцо соьцийна ма лелае, аша лелийна йолу харцо тоьаш ю. Шуьх кхоьруш цхьа да вац, я шуьх вешаш вац цхьа да. Да шен луург де, но ас аьлла-кх шу, я выбрал свой народ. Я ради своего народа буду говорить, я не буду молчать. Что бы вы ни делали со мной или с моими родственниками, я хозяин своей жизни. Ну, Аллах хозяин, конечно, опять его гӀалат возу. Аллах хозяин моей жизни. И только Он контролирует мою жизнь. Вы никто. Вы рабы Путина. Рабы рабов. Так, и гӀазкхи мотт вай бийцар бахьана хӀун ду шуна аьлча, и гӀазкхи мотт, нохчи мотт ца хууш, нохчий бу дуккха дуй. К сожалению, тахана эцу тӀедаьккхина вай, вежарий. Тахана вай хӀаллакдина, бӀе эзаршкахь дайина дуьхьал. Ну, гӀазкхи мотт буйна тахана любой хьо чу дӀатохуш телефон я муьлххи чохь шера бераш буьйцу гӀазкхи мотт бу, вай хилла дац иза. ГӀалахь бара вай гӀазкхи мотт буьйцуш, амма вай нохчи мотт цӀена бийца хаьара. Тахана гӀазкхи мотт дохийна, баржийна дуьхьал, аренца хьалхийна гӀазкхи мотт. Вай чохь бу-кх и дуьйцуш товш дацахь дуьхьал. Нохчи мотт бийца ца хууш нах бу, к сожалению, иншаллахӀ, царна тӀехь болх беш ду вай, болх бийр бу вай. АллахӀ Дала Ӏамабойла церан мотт дуй. Амма Ӏемар бу вайн, шу Аьрсби Абу-Бакар вуй, и санна болу дуьхьал вай вежаршка шу сих-сиха ладугӀуш хуьлий, шу нохчи мотт Ӏемар бу шуна. Чудазло канал, Орден Нахар бохуш долу канал ду вай, бусулба воккхаволу ваша ву иза, лераме ваша ву иза. Оцу канал чудазло нохчи мотт Ӏамабе шена ца хуучара. ЦӀена буьйцуш нохчи мотт бу шуна цу чохь, бакъдерг дуьйцуш ду шуна цу чохь. ВаллахӀи, ду-кх. ГӀарчӀ дуьхьал нохчи ву шуна иза. Цу чудазло, цуьнга ладугӀуш хила ма тетта нохчи мотт. Аса нохчи мотт, гӀазкхи мотт цхьацца хӀумаш дийцарх, цхьа бахьана долуш дуьйцуш ду ас хӀинца. Посмотрим, дуй вай цхьа формат выбрать йийр ю вай, или гӀазкхи маттахь, я нохчи маттахь, я английский маттахь. Амма хӀара канал английский маттахь аьлла ду. Важа канал ду, важа организаци канал ду, Барт низам маршо ЧРИ аьлла. Цу чудаздалар доьху ас шуьга, вежарий, йижарий. Цу чохь 1000 подписчик гулвеллачул тӀаьхьа вай прямой эфирш йойла хир ду цу чохь. ТӀаккха вай более профессионально, в другом формате, нормально, в спокойном темпе, собранно, хаза дика кечамца вайга дӀадийцалур дара, дуй? Но хӀокху чохь хӀара ингалс маттахь дуьйцуш вай йина хилча хӀара, хӀунда аьлча английский маттахь хӀара дӀадовзийтар, это очень важно. It is very important that we deliver the information in English, because a lot of people do not understand what is happening in Chechnya. И бахьанца вай ингалс маттахь дийца аьлла яра хӀара канал, дуй? Но вукху канал чудазло, дӀасатаса, гӀо де, вежарий. Развиваться дан деза, валлахӀи, деза. Хьо шу доьшуш ву со аша язйина дуй. Язъеш, вежарий, хаттайша, Делан дуьхьа. Суна мел интересно ду хаьа шуна аша луш долу хаттарш дуй, чӀогӀа интересно ду суна. ХӀунда аьлча суна интересно хӀунда ду, сайгара долуш долу гӀалат аша соьга хьаолийла лаьа суна, и гӀалат ша ца дилийта, ас сайн тӀелоцур ду, иншааллахӀ. Суна ца хаьа дийца, ас Ӏамор ду дика дийца, амма ас харцдерг дуьйцур дац, валлахӀи, дац. Сан дешнашна, сан лексикон юй, цуьнан проблема хир ю. ТӀаккха цхьацца гӀалаташ дуьйлур ду, но пуьчу вай буттур бац шуна, иншааллахӀ. ВаллахӀи, буттур бац. И бакъдерг дуьйцур ду аьлла, бакъдерг дийца араваьлла ву шуна со, вежарий. Ши шо хьалха дуй, масала, кхо шо хьалха дуьйна дӀа. Не, бакъдерг дийцича, иза кхо шо хьалха дуьйна дӀа открыто аьлла ду вай. А так, валлахӀи, бакъдерг дийца гӀерташ дара вай, дуй. Бакъдерг дийца гӀерта а гӀертина, бакъдерг дийца волавелча со дин доцуш хӀума тӀе а кхоьллина, чу воллийтира-кх со. Чу воллийтина, чохь 1,5 года под следствие дахара со, ши шо чохь дахарца, кхо шо, ах шо араваьлча, тӀелелаш до сахьтехь дӀавоьдучу сахьтехь хьавогӀуш, хьийзавайтира-кх со аш. Суна тӀе заявленеш кхоьхьуш, со радикал вай, со экстремист вай, со террорист вай бохуш, аша и харцонаш лелош, со кехат хьа ца долуьйтуш, хӀара Ӏедал суна дуьхьал даьккхина хӀумаш лелийла, амма вай доказать дира, хӀара маьрша пачхьалкх ю. ХӀара бакъдерг дӀагайта йиш йолуш, бакъдерг дӀагайтча, цуьнан тидам беш, и тидаме лоцуш, бакъо толуьйтуш, бакъо тоьлуш меттиг ю хӀара. Цундела бакъо тоьлира. Вай а толам баьккхира эцу кхелехь. Шозза баьккхира вай и толам. Шу фейковый заявленеш, аша суна депорте гӀерташ лелийнарш, хӀара Амина меттана со хила ма вай цигахь дуьхьал. И хила вацахьара, со Аминехь дика хетар вацара. Ӏали Бакаев бохуш вай бусулба ваша ву, АллахӀ Дала сий дойла. Иза хилла шуна иштта. Дуккха а вежарий хилла шуна. Вай бусулба ваша Тумсо Абдурахманов хилла шуна. Ну, цуьнан чуваьллина ца хьаьжна, чуваьллина массарна хилла-кх иза, ну, массарна аьлча а дуккха а нахана хилла хӀумаш ду-кх уьш, дуй. Цундела вай кхета. Амма окху хьабаьхкина цӀахь цхьа а проблемаш йоцуш, шайн дӀалелаш, схьалелаш дуьйхьна, шайн маьршаш дуьйхьна, цаьрца цхьаъ дуьйцуш, хӀокхузахь кхинаг дуьйцуш, шайн тӀехь дуьйхьна, шайн цӀахь импереш даккхий цӀенош деш, шайн цхьа тӀаьхьало ю моьттуш дуьйхьна, иштта дӀалелаш, схьалелаш, дӀалелаш, схьалелаш болу нах буй. Уьш кхетар бац. Амини хьолехь уьш кхетар бац. ХӀунда аьлча церан, уьш цӀера ара болуш яцара цхьа а проблемаш. Церан пуьчаш боьттина, шайн пуьчашца дех кехаташ дех, шайн гражданствош яха. Эцу пуьчашца дӀа а схьа а лелаш бу уьш тахана. Цундела вай кхета, вай кхетаделла, вай цундела арадевлла-кх вай. И бакъдерг, и дӀадийца вола ма веллина, аша чу ма валлийтира со. Сацийрий аша со дӀа, сацийрий. Чуваьлча, АллахӀан ницкъаца со аравелира. Шу суна депорт яйта гӀиртира. АллахӀан ницкъаца сан депорт отменить йира. Вай фонд, кстати, организация «Вай фонд». Мне помогли. АллахӀ реза хилийла шуна. Эцу «Вай фондехь дакъа лоцуш, эцу «Вай фондехь болх беш мел волчарна АллахӀ реза хилийла шуна. ХӀинца-м со хуьлу декъехь хуьлуш, хӀунда аьлча ас Делан шен дуьхьа гӀо дийр ду аьлла, хӀинца эцу «Вай фондан» дакъа лоцуш араваьлла ву-кх со кхузахь тахана, вай арадевлла ду-кх хӀинца. И со бохуш долу дешнаш ца дезара суна шен АллахӀан дуьхьа къинтӀера довла аларна. Вай ду. Так, валлахӀи, мичахь дара те и? Брат, дукха сов исламский тематика ма йийца, лишний раз Аллаху акбар ма баха. Хьо террорист ву аьлла чуваллий, не усложняй себе жизнь, будем не. Да, нийса бу ахь, да. Но здесь такого, ну, вот здесь такого нету такого. Аллах велик боху, и вай бусулба дош ду хӀокхузахь, цхьана а дац запретить деш. Кстати, я вам скажу, здесь есть мечети, которые в России даже и не снились. Эти кафыровцы говорят, что они построили мечети, Путин даёт строить мечети. Здесь в одном городе 150 мечетей. Аш видите, это. И, кстати, здесь есть города, где в мечетях делают азан, громкий азан через микрофон. Где вы видели в европейском государстве? Вообще, где вы видели такого? В Европе такого, по-моему, нету. Только в Англии такое. Здесь очень толерантно относятся к мусульманам. Машаллах, валлахи, в этом плане они молодцы. Ну да, есть, конечно, свои тоже бывает. Ну, если ты не будешь помешан в эти всякие левые группировки, там, этот, не будешь призывать там всяким насилием, здесь никаких проблем нету. Мусульмане из Англии могут работать и добиваться больших успехов в любых отраслях. Это радует, так как во Франции такое невозможно представить пока. Валлахи, это правда. Да. Поэтому даже из Франции много мусульмане приезжают в Англию. Здесь есть даже братья знакомые, машаллах, хорошие братья. Из Франции приехали. Очень здесь им нравится, да, здесь нормально, валлахи, алхамдулиллах. В этом плане здесь спокойно. Стрим можно вести на любом языке, да? Ну, да, в принципе, да, ты правильно говоришь, валлахи, тоже идея. Стрим можно и на русском, Ну, я могу написать, например, вот этот стрим будет на русском языке, вот этот стрим будет. Я буду готовиться, да, к стриму, иншаллах. Вот это спонтанное, вообще не готовился ни к чему. Я просто вышел поддержать нашу семью. И первый раз в своей жизни я это, сделал стрим. Валла, у меня нету опыта, да, но будет, иншаллах. С вашей помощью, иншаллах. С вашей помощью. Вы просто поддержите, валла, вы же видите, я искренне стараюсь ради нашего народа говорить правду. Просто поддержите, подпишитесь на мой канал, на наши каналы, распространяйте наши ролики, оставляйте лайки, пишите комментарии. Это всё для продвижения. Укъсум биллахил азим. Валлахи, суна оьшуш цхьа хӀума дац цу дуьнен чохь. Я всё имел. Альхамдулиллах, я всё имел. И многое чего Аллах у меня забрал. Хайр. Альхамдулиллах, хайр боху вай. Так, суна оьшуш дац шуна, суна хӀара каналаш тӀехь кхуьйсуш оьшуш яц шуна. Суна хӀара лайкаш оьшуш яц шуна, суна хӀара комментареш оьшуш яц шуна. ХӀара массо а вайн нохчийн къоман дуьхьа ду шуна. ХӀара бакъдерг дӀадовзийтар дуьхьа ду шуна. Мне надоело молчать, ду, мне надоело эти преступления, мне надоело этот терроризм, мне надоел этот произвол. ХӀара хӀун ду, дамо на дуьхьа, хӀара йистах дойлчий ца дуьтуш дуьхьа, вай хӀокху арахь долуш контролировать деш, манипулировать деш, вай ловзош дуьхьа, угрозаш кхуьйсуш, бойуш шен велуш верг вуьйш дуьхьа. Уьш дӀадахана дойр дац вай. Самадовла деза вай, кхета деза вай. Так, хӀара, я очень много говорю, может, это скучно, и поэтому я думаю, вежарий, наверное, уже закончим тогда этот стрим. Аллах реза хуьлийла шуна массарна, вежарий. Валлахи, я вижу и я чувствую в комментариях, дуй, даже и других роликах, я вижу, валлахи, которые искренне пишут, дуй. Аллах реза хуьлийла шуна. Но нельзя нам просто писать комментарии, оставлять лайки, делать стримы. Нам надо это на деле доказать, братья и сестры. Валлахи, нам надо на деле доказать. Валлахи, мы должны стоять друг за друга, дуй. Мы должны просыпаться. Мы должны говорить правду. Мы должны выбрать правильную дорогу. Мы должны отрицать ложь, обман, насилие, терроризм. Мы должны выбрать свободу. Мы должны жить правильно. Валлахи, мы не можем так продолжать. Мы не можем. Мы же это действительно, мы наши много. Те, которые ненавидят эту преступную власть, наши, это мы же большинство. Мы же можем вот так скинуть их, дуй. И мы скинем. Иншаллах, просто всему своё время, просто война. Мы не хотим кровопролития. Валлахи, мы не хотим кровопролития. Мы не хотим, чтобы ни одного чеченца, чтобы убили. Мы не хотим ни одного человека, чтобы убили. Мы хотим, чтобы как можно меньше кровопролития было. Поэтому мы терпим, мы как-то стараемся в более цивилизованном виде, более такой, в таком формате как-то. Но в любом случае это идёт к концу, и мы это прекрасно видим и понимаем. Иншаллах, по воле Аллаха придёт конец этому преступному режиму. Так, дай гӀерташ, цхьа комментарий яц. Ну, да, брат, в Украине жили 20 тысяч чеченцев, они как граждане Украины обязаны воевать и воюют за Украину, это хорошо. Но чеченцам из Европы не надо ехать в Украину, чтобы воевать, потому что чеченцев мало. Ну, это 50 на 50 я с собой. В чём-то, ну, я стопроцентно тебя поддерживаю, что массово чеченцы не должны поехать туда. И никто туда не призывает. Не призывает никто, чтобы туда ехали. Но те, которые там являются, мы обязаны им помогать и поддержать. Это как минимум, я говорю. А у кого есть хороший опыт, хорошая возможность, тот человек, который может действительно сделать какое-то влияние в хорошую сторону, ему не помешало бы поехать туда. Вот я это имею в виду. А так ты прав, да. И именно так и есть. Те, которые там проживают, большинство вот эти чеченцы, они обязаны, да, они обязаны защищать Украину. И молодцы, валлахи, я их уважаю, Дала аьтту бойла церан, Дала сий дойла церан. Замочить Кафырова. Если мы хотим замочить Кафырова, мы должны объединиться. Ну, не только объединиться, конечно. Мы должны в первую очередь вернуться к Всевышнему Аллаху. Мы должны бояться только Аллаха, а не каких-то рабов. И мы должны делать что-то, мы должны сделать что-то. Мы работаем, бисмилля, помогите, поддержайте. Поддержите блогеров наших, которые говорят. Валлахи, они говорят, они какие-то бедолаги, большинство, да. И помогите тем, которые, ну, я не знаю, не буду сейчас это всё перечислять, но помогите, как вы можете, ну, не просто на словах, а на деле. Финансово, морально, психологически, дуа, словом, там, митинги, пикеты. Делайте что-то, валлахи, делайте. Просто бездействие это, бездействие порождает преступность. Я не знаю, что-то такое было. Сайн хӀу бохуш ю, ды. Дела, и дочерей Дала кхел велла царна, и рабство, шайн гивала арци, рабство ца ешарх вайн дуй. Вайн цхьа а харцо вай йийр яц царна, иншаллах. Вай шарӀехьа церан кхел йийр ю. Кхин хӀума дац цигахь. Царна догӀуш дерг йийр ю. Не нужны ему. Короче, да, хьаькхна. И зударий церан уьш хьехо ца лаар вайн, Дела даха ца лаар. Hello, my friend. How you doing? Yeah, good. Do you know where the Irish embassy is? Honestly, I have no idea. I know where Romanian embassy, but Irish embassy, I got no idea. Sorry. Ирландский, oh, actually, no, no, no. Sorry, sorry. The UNA, yeah, is somewhere here. I don't know. Sorry, man. That's all right. Just ask someone else, yeah? Okay. Ирландский амбассада мичахь ю хаьий, Салам алейкум, sister. Так, citizen of Ichkeria, марша вогӀийла, са ваша. Салам алейкум, что скажешь по поводу работы правительства Чеченской Республики Ичкерия? Дела да, брат, валлахи, я ничего не скажу, тем более в этом эфире. Я бы хотел бы, чтобы мы поняли друг друга. У каждого есть свои недостатки, у каждого есть свои ошибки. Я лично, как раб Аллаха, как самый простой гражданин оккупированной Чеченской Республики Ичкерия, как беженец, простой человек, который проживающий в Британии, призываю и вижу потенциал и победу, если мы объединимся. Я призываю к единству. Я призываю, чтобы мы объединились. Я призываю в первую очередь, чтобы мы сели за стол и поговорили. А не болтали за спиной друг друга. Дуй, этот хает этого, тот хает другого. Вай иштта дӀадахана дойр дац вай. Вай барт хила беза, вежарий. Хотя бы в чём-то мы должны иметь единство какое-то, дуй. Ну хорошо, барт ца хилахь, хорошо. Барт хуьлучеран барт хила беза, барт ца хуьлучеран хотя бы мы не должны друг друга хаять, дуй. Поддержка ца яхь хӀума дац. Ну не надо говорить там, этот агент, этот ФСБшник, этот ваххабит, этот террорист, этот игиловец бохуш, хӀинца и хӀумаш ду тӀекхуьуш, дуй. Вай, а шу юй, цийца дуй. Я вообще далёк от этого, дуй, от всего этого. Даже мне они говорили такие вещи, субханаллах. Это, кстати, вот это те, которые поддерживают это правительство. Именно эти братья, к сожалению, меня обзывали плохими этими словами, которые не являются правдой. Валлахи, биллахи, таллахи, я вообще знать не знаю про этих вещей. Я самый такой, самый ярый патриот Чечни, Чеченской Республики Ичкерия, аш хӀу ИГИЛ юьйцу, аш хӀу юьйцу. Но я за ислам, да, я за шариат, да, конечно. Шариат это наше право, мы мусульмане. Шариат это и есть настоящая демократия. Откуда, вы думаете, они взяли эту демократию? Я за мир. Миру мир. Сайн ца хууш дерг эр дац аса, ваша. Бехк ма билла суна, валлахи. Я не знаю, я конкретно имена называть и говорить о них там, я не в состоянии, в данный момент точно, по крайней мере, я потом, может быть, не знаю, буду комментировать. Но прежде чем комментировать публично, и особенно прежде чем в негативной форме комментировать или критиковать наших соотечественников, которые также борются против этой преступной машины, я бы хотел бы с ними поговорить отдельно, не на публику. Я думаю, что в этом будет больше пользы, потому что так мы можем сесть за стол, пить чай, кофе, вот так поговорить. И надо решать проблемы. Проблемы, если мы не будем решать, они не будут решаться сами. Нам больше масла в эту огонь вливают это наши враги. Нам не дают объединиться. Нам не дают, чтобы мы даже элементарно поняли этого. Поэтому я считаю, что мы должны для начала, вот, например, вот организация «Барт Маршо», они, в том числе я тоже поддерживаю это, я нахожусь в их списке, что я именно поддерживаю это, то есть я один из этих сторонников, который поддерживает это. Съезд всех чеченцев всего мира, не только с Европы, в том числе из Турции, где бы они ни находились. В каждой диаспоре мы можем определить одного человека и определить место, где будет этот съезд, и мы можем встретиться и решать эти проблемы. Но до того, как мы встретимся, так, подождите, бяхман был и мой флаг, я хотел бы этот флаг показать тем, кто ненавидит наш флаг. Подождите. Ой, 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 ой. Флаг для лапы, подожди. ХӀара ю шуна вай флаг, маршон флаг ю шуна. ХӀара паччахь вай марш, паччахь вай маршо яхха, вай барт хила беза шуна, вежарий. Вай в первую очередь, да, Делах хир деза вай. Нахехь, вай санна болу, Дала кхоьллина долу адамашех кхера ца деза вай. Тем более, до царна мотт хьоьхуш йолу гӀазкхий бичаш юй, царех кхера ца деза. Так, возвращаемся к съезду, который, насколько я понимаю, организовывает организация «Барт Маршо». Аллах реза хилийла царна. Валлахи, я очень горжусь вами, братья из «Барт Маршо». А также все ассамблеи чеченцев, Вай радио, мила ву цигахь, Ӏалейлайн, со цӀераш даг ца йо, массо, все организации, валлахи, вы все молодцы. Я вам это покажу, дуй, вы все у меня на списке, я вас всех на большой доске написал. Я вас всех поддерживаю. Но вы не все, может быть, меня поддерживаете, потому что вы не понимаете. Вы не понимаете, валлахи, вы не понимаете. Вай фонд, особенно я хочу благодарить организацию Вай фонд. Валлахи, Вай фонд, они самые красавчики. Валлахи, они самые молодцы. Валлахи, они молодцы. Валлахи, они меня спасли. Главное, у каждого возьмёшь по-своему. Каждая организация делает добро. Но есть те, которые, некоторые, которые нам, это самое, питан туьйсуш ду, хӀинца муха эр дара иза, вана, гӀазкхий маттахь, ца гӀазкхий, которые, ну, льют масло в огонь, дуй, барт боху гӀерташ, барт ца хилийта беш. То есть я считаю, что это очень важно, вот этот съезд, чтобы мы провели этот съезд. Не знаю, это моё мнение. И я призываю, если он состоится, я призываю каждого туда, чтобы прийти, как минимум, все общества, все организации, все диаспоры, которые с разных стран, определите хотя бы одного человека, и пускай каждый из вашей организации или с ваших, ну, с ваших стран, ну, будет человек в этом съезде. И поэтому, и более того, конечно, мы должны готовиться к этому съезду. Ну, как минимум, самое минимальное, наши проблемы, что мы хотим, как мы можем объединить наш народ, как мы можем деоккупировать нашу страну, что мы можем, как мы можем помочь нашему народу, как мы это можем сделать. У нас должны быть готовые вопросы, записанные. Я это ещё месяц назад в этом чате, Адат, в канале Адат чат, вот там я это ещё, по-моему, если я не ошибаюсь, я впервые там это ещё говорил. Чтобы мы готовились к этому съезду, чтобы мы записывали свои вопросы, что мы хотим, что мы не хотим, что нам нравится, что нам не нравится, кто хороший, кто плохой, почему он плохой, как мы можем поменять, сделать влияние на этого человека, чтобы он изменился, если он плохой. То есть мы должны что-то делать. Каждый съезд, каждая встреча, каждые вот это пикеты, митинги, это нам приносит пользу. В любом случае, это не вред для нас. Поэтому мы должны понять, мы должны быть connected. Англичане говорят connection. Connection — это Цхьаьна кхетар дуй, вовшах кхетар, вовшах цхьаьна а кхеташ вай. Хьайна ца везаш волу стаг вуй, цуьнан царний барт лаха хьажа. Хьайна ца везаш волу стаг Аллахьи дуьхьа цуьнан царний къастий хьан юкъахь долу хӀума дуй. Къастий, йистехь мегаш ма ду цуьнан. Валлахи, со Бельгии, не знаю, Бельгии, вообще-то, в первую очередь я планирую поехать в Украину, как только я получу свои документы, я жду свои документы, и если Всевышний чуть-чуть мне улучшит моё здоровье. Кстати, один маленький момент я вам скажу. Один брат, очень хороший брат у меня, альхамдулилля, у нас один хороший брат, чеченец, очень хороший мусульманин, очень уважаемый брат. Валлахи, я его очень уважаю. И ради Аллаха я его люблю, как своего родного брата. Я его знаю довольно давно. Он очень хороший мусульманин, с сильным иманом. Он один раз мне, ну, не один раз, он мне много раз говорил, что: «Брат, приходи почаще в мечеть. Шифаа находится в мечети». И я один день, буквально вчера, позавчера я вообще даже лежал в постели, я не мог даже, еле стоял, ходил там. Ну, есть люди, которые знают всё прекрасно. И у меня даже есть видео доказать вам это, знаешь. Я, может, когда-нибудь покажу вам. То есть я один день, у меня приступы бывают, и я, короче, ну, короче, болею я. И этот брат мне сказал, что: «Брат, шифа это в мечети, приходи в мечеть, пожалуйста, ради Аллаха». Он меня вот так призвал. И я вчера, буквально вот вчера, сделал ният такой, и бисмиллях сказал, и пошёл в мечеть. Посидел, почитали там хадисы, там, помолились вместе в джамаате, дуа сделали, они мне сделали дуа, я сам для своего здоровья сделал дуа. Валлахи, биллахи, таллахи, Всевышний мне дал шифа, то есть мои боли утихли вчера весь вечер и за всю ночь, только 4 часа утра у меня эти приступы начались, и я выпил эти таблетки, чтобы у меня успокаивающие эти, успокоительные, не знаю, как это, ну. И, но с того времени, альхамдулиллах, утром у меня были пару часов вот сильные боли, страшные, когда я ещё ехал сюда. Но я ещё вчера приехал в Лондон, здесь остался и утром, потому что я не могу долго ездить. Я ехал, ехал, вот так медленно ехал, ехал, останавливался, вот так в одном месте здесь остался, поночевал и утром сюда пришёл. Где-то 2-3 часа не мог найти, нашёл это место, и румынскую амбассаду они закрыли в другом месте, и пришлось в другое место. И еле-еле вот так добрался сюда, поставил все эти баннеры, и, как вы видите, целый день стоял, и сейчас уже это идёт к завершению. То есть, как вы видите, у нас идёт сейчас прямой эфир. Нас уже 21 человек смотрят, 29 лайков. Машаллах, нормально. Вообще-то 10 минут назад я хотел завершить. Если раз уже есть, уже есть уже чуть-чуть люди, я чуть-чуть подождём тогда, ничего. Так, сколько мы вообще в эфире? Я даже понятия не имею. 1,5 часа, субханаллах. Аллаху акбар. Ничего себе. Так. Так, нам нужны чеченцы вольного характера, чистой крови. Валлахи, чистой крови, не чистой крови, а это тоже я не знаю, брат. Валлахи, я думаю, ну, не знаю, я бы не спорил бы с тобой. Да, есть так называемые чеченоговорящие, есть, да. Ну, так, всё равно я склонен к тому, что ты должен ценить качество этого человека, а не его кровь или там чистая кровь или грязная кровь. Ну, мне чуть-чуть не нравится это выражение, если честно. Хотя я сам, может быть, это употребляю иногда по ошибке. Мне кажется, мы не должны это говорить, всё равно чистый, нечистый. Есть чеченцы, есть чеченоговорящие, враги Аллаха и враги чеченского народа. Так. Не, для чеченцев невыгодно воевать за Украину или Россию, нам выгоднее размножаться. Не, я тут, брат, валлахи, со всем уважением с тобой, я не согласен тут. Частично не согласен. Почему? Потому что нам очень выгодно, чтобы мы воевали в Украине, но не в таких масштабах, конечно. Не так, чтобы все чеченцы в Европе поехали туда, и там все они погибали. Нет, конечно. Это нам, конечно, не выгодно. Мы должны укрепляться здесь, в Европе. Мы должны укрепляться, мы должны объединяться, мы должны готовиться. А в Украине тоже должны, наши братья должны показать то, что они показывают. Машаллах, да, сий дойла царна. А, помню, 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 да, да, ты спрашивал, мне дали документ. О, машаллах, алхьамдулиллах. Да, да, Тутаев Ахмедхан. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела да, дика ду хьуна Дела. Алхьамдулиллах. Хазахета хьуна Дела. Валлахь, кхузахь, валлахь, хӀинца суна и сдаться деш хӀумаш хаа ма ца, ас вега аьлларг ду-кх хьалха, ас вега аьлларг ду-кх ца ваша дуй. Дала маьрша лелойла вай хьо массо а кхиберш. Так, что там у нас дальше? Да, вот в этом тоже я полностью поддерживаю тебя. Амир Дал ушёл. Бойцам из Украины лучше всего помогать материально. Конечно, полностью правильно. Это абсолютная правда. Так, Ахмад, как известно, проживает в Лондоне. Виделись ли вы с ним на каких-нибудь митингах или других мероприятиях? Я видел его давно, раньше видел я его. Ну, немного мы общались, но я его знаю. Я намерен, иншаллах, с ним встретиться, поговорить. Я не закаевец, я не тумсоевец, я не вайхондовец, я не масхадовец, я раб Аллаха. Я хочу это подчеркнуть. Я не люблю разделять там и хаять друг друга, это я не люблю. У всех есть свои плюсы, свои минусы. Но с Ахмадом я хочу встретиться, иншаллах, я встречусь с ним скоро. Иншаллах. Ну, в любом случае, мне интересно послушать его. И в любом случае у меня есть очень много, очень, очень, очень много претензий, так же, как и к другим. Но он старший, и в любом случае я хотел бы с уважением пообщаться и посмотреть, что мы смогли бы сделать. То, что мы можем, мы сделаем, иншаллах. Но надо, каждый должен стремиться. И надо менять свои ошибки. У каждого есть ошибки, да, но надо эти ошибки менять. Если их не поменять, это ничего не меняет, поэтому ничего не меняется. Брат, кроме пару человек, все топят за шариатскую Чеченскую Республику Ичкерию. Эти пару людей — это Аслан Гамбургский и его шайка, и всё. Валлахи, биллахи, таллахи, ко всем уважениям старшим, даже этому же, хороший он или плохой он, даже со всем уважением Ахмаду, но этот человек, этот Аслан, валлахи, не хотел я его имя даже назвать. Я не буду даже сейчас ничего говорить плохого. Я сделаю дуа. АллахӀ Дала кхетавойла хьо. АллахӀ Дала сацавойла хьо тхуна и цӀераш хохкушчуьнгара, дуй? Тхо, хьоьга боху хӀинца. Тхо террорист дац хьуна. Тхо радикалаш дац хьуна. Тхо игиловцаш дац хьуна. Хьо санна болу хьан накъостий боху тхуна и цӀераш хохкуш, вайна юкъахь питанаш лелош. Да, вай агӀорхула а хир бу, дехьара-сехьара дӀакхуссуш, схьакхуссуш ма дуьйцу йош. Но ахь лелош дерг дош дац хьуна, хьо дика болх беш, хьо хьавогӀуш. Я самый первый человек, который тебя поддерживал, сайн каналаш чу а йогӀуш. Хьоьх воккхавина а ца волуш. Я ещё со всеми многими здесь спорил, мне все говорили: «ДӀавала, дӀаваккха иза, левый тип дона бохуш, хьуна догӀу дуьйцучу нах, хӀан-хӀа, и нохчи ву, и вай тема юьйцуш ву», бохуш, я тебя поддерживал тогда, но хьо дукха генавели ахь, дукха харцонаш, дукха цӀераш кхийсси ахь, дуй. Ма дийца и хӀумаш, ас хӀинца просто хьоьга хаза боху хьоьга, со хьоьца дов деш вац хьуна. Хьайн АллахӀе дуьхьа Ӏад и цӀераш ма кхехка тхуна. Ӏадвита и тумсо, Ӏадвита. Тумсо шен гӀарчӀ аьлла болх беш ву-кх тахана. Кхин верг, Анзор Масхадов, гӀарчӀ аьлла болх беш вай къонах ву-кх иза, нохчий. Нохчий яхь йолу, сий долчу къонахчун кӀант ву-кх иза. Хьан хӀун дара цуьнан ала? Я хьоьга хьан хӀун бохуьйтур дара цуьнан? Цундела Ӏад Ӏе. Давайте, ца къуьйсу вай, девнаш ца до вай, Делан дуьхьа ца до, валлахӀи, суна цхьана деца дов ца деза, иншаллахӀ. И кафиркаш йоцуш буй, цхьана деца дов дезаш вац. Цаьрца ца деза суна дов. Но уьш бу-кх вайна дов хьакхийдош берш, вайна хьакховдийнарш, вай къам хьийзош ца буьтуш берш. Так, походу, я даже не успеваю, мысли сам. Саламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах ва баракатух. Ислам, где-то я о тебе тоже говорил, представляешь? ДӀавала ма чӀогӀа, со хьуна лийр хаьа, брат. Шучу. Шучу, брат. Марша вогӀийла. Так. Вай бохург, вай барт хилийта боху-кх вай. Харцо ма йийца боху-кх вай. Бакъдерг дӀадийца боху-кх вай. ВаллахӀи боху. ВаллахӀи, вай потенциал ю шуна, вежарий. Шуна ца хаьа вай, иншаллахӀ, вай кеста. Я АллахӀ, Дела. Вай кеста, иншаллахӀ, иза йийр ю, презентаци йийр ю. Вай формата, вай предлагать деш дерг, вай барте кхайкхар дӀадовзуьйтур ду вай. ВаллахӀи, со кхиа ма ца ло, я со оха лазарша лара ма ца войту дуй. Так, брат, сделай плейлист у себя на канале для Амины Герихановой. Шерить легче будет. Иншаллах, я постараюсь. Всё это лучше всего делать в Турции. Можешь, вот, я вообще уже запутался в этих комментариях. Бехк ца билар доьшу шуьга. Да, нет проблем, брат, в любом месте. Так. Походу, батарейка садится, бехк ма билаш, вежарий. Мы щас emergency подключим. Оставайтесь на линии. Так. Вежарий, бехк ма билашни. ХӀинца вай, вежарий, йижарий, махкой. Так. Телефон вахо шерой. Powerbank. Вай цини Ӏая церой, о, дика оди. Мел ю те, да. А, шорти. О, вай цхьа юзур ю вай. Так. Стримам дӀаюьйчу кафиркаш реза боцуш хир бу вайн дуй. Церан гӀуьттарен юхара флаг гойту вай. Так, хӀокхузехь цхьаъ ю шуна, вежарий. Цхьа жимма церан дог датӀош дуй. ХӀокхахь вай йолу вай флаг гойту вай. ХӀокхахь вай ички. ХӀара-м цхьа гӀийла лаьтташ ю хӀокхузехь дуй. ХӀара жимнаг ю вайгахь флаг дуй. ХӀара кафиркашани вай ца дезаш болу вай мостагӀашани гӀуьттарен ю. ХӀокхузехь вай хӀара ош ду, хӀара вай баннерш ю. ХӀокхузехь лаьтташ ду-кх вай, иштта Украинин флаг охьаваьжна, собар даьлла, хӀара Украинин флаг вай. Ладно, хьан яц, кара хьуьйтур ю-кх вай. Свобода Украине, свобода Чечне! А, муха дара иза, собар даьлла. Уггар эц кафиркашан, гӀазкхишан ца дезаш дерг хӀун дара? Слава Украине! Слава Ичкерии! А вайчара олу, слава, юнадин, ала мегаш дац ала. Но вот насчёт этого, если те, которые будут спорить, что нельзя говорить «Слава Украине», я вам советую, чтобы вы обратились опять к Тумсо Абдурахманову, и он вам очень хорошо объяснит. У меня нету таких знаний, чтобы объяснить это вам так правильно и красиво и доходчиво. Но в одном его эфире, когда задали такой вопрос, я слышал, что Тумсо Абдурахманов объяснил про эти слова, и мне очень внятно он донёс это. Поэтому я ещё, кстати, призываю тебя, Тумсо Абдурахманов, наш брат, дорогой брат. Хьай Аллахьа дуьхьа юха и цхьа дӀаязде, и дешнаш, и маьӀна довзийта иза, бусулба динехь муха ду иза, мегаш дуй, даций бохуш. Валлахьи, со дукха наха дуьхьа, ас и «Слава Украина» бохуш, и цхьацца видеош тӀехь баьххира, да, дукха наха чӀогӀа бехкаш бе соьгара дуй. Ас и алар бахьана, слава, конечно, вся слава и мощь принадлежит Аллаху, но ахь эцу стримехь чӀогӀа дика и аларна, ас магадоккху сайна и дош дуй. И харц далахь Дала вай кхетавойла, дӀадоккхийла вайн юкъара. И харц дуй хууш олуш ма дац и вай, и нийса хеташ, я аьлларг бакъдерг деш, чӀогӀа кхочуш, кхин кхачам болуш. И аьлла долу дела, иштта ас магадоккху сайна и дош цкъачунна дуй. Суна бух бала бе, и мегаш дац ала. Кхечу агӀорхула. ТӀаккха вай и дош дӀа а доккхур ду-кх, собар делаш. ТӀаккха вай дош дӀадоккхур ду-кх, проблема яц, любой дош мегаш долуш долу дӀадаккха, хӀунда аьлча вай бакъдерг дийций, бакъонна тӀехь. Ма дай вай, вай дин бусулба ду, вай дин дуьхьал долу хӀумаш вай лело йиш яц. Так, ладно, хӀинца последний раз хӀинца пропустить ца яхь, суна бехк ма билла, вежарий. Так. Ещё к вам вопрос. Верите ли вы в даудовщину, в даудовцев? Магомед Даудов метит на власть после Кадырова. Я не верю, если честно. Я думаю, не, может, он день, два, месяц, полгода, год он может стать, я не знаю, почему нет. Он же такой же раб, как и тот. Всякое может. Но мне реально верится, что это приходит к концу. Иншаллах, что-то должно произойти. Иншаллах, мы должны возродиться, мы должны освободить, мы должны выкинуть этих оккупантов, да ведь? И Украина, это, я вижу сегодня, что Украина — это ключ. Турция, Украина — это ключ к нашей свободе. Мы должны работать с ними. Мне так кажется почему-то. Так. ХӀара дика интересный де долуш ма лаьттара. Дела, ну, я послушал бы их тоже, дуй, но если цхьа муэр дон, цхьа ши бух болуш цара, хьан бух бала бахь, цхьа проблема яц вай. Но бакъду иза, Тумсо, села чӀогӀа дика дин дой суьн, села чӀогӀа дика вистала хаьа цунна тӀаккха. Цо иштта чӀогӀа объяснить дича, со кхетам болуш, со кхетира цунах. Мне это так убедительно он это мне объяснил. И поэтому я говорю: «Слава Украине! Слава Ичкерии! Героям слава! Долой оккупантов! Смерть оккупантам!» Шайн ден докъа чу деттийла шу дуй оккупанташ. Селхан вайн тӀехь лелийнарг дицделла дуьхьал, тахана дуьхьал, украинчан коча йогӀана нах йоцурш дуй. ТӀаккха царна муха эр дац, смерть оккупантам муха эр дац? Конечно, смерть оккупантам. Так, вежарий. ХӀинца шу кхин конкретно хаттарш далахь, хаттарш де вай, тӀаккха цхьана пхи минотехь дӀаерзо, иншалла. Валлахь, селхана дуьйна цхьа хӀума йиъна яа ма яц вай кийра яхана. Яа ма мишта яц вай, цхьа порошок ю-кх вай муьйлуш дуй. И порошок машен чу хьийсина, кхузара цхьана сахьтехь некъ бан беза цига. ТӀаккха хӀун яра са, дӀайина, ара дӀаерзор ю аса, наверное, хӀинца. До 2:30 бохуш вара со, я здесь с утра. Я здесь с самого утра, короче, стою. Полиция приехала, подошли сюда. Говорят, короче: «Что ты делаешь?» Я говорю: «Пикет устраиваю». «В честь чего?» Я говорю: «В честь нашей сестры, короче». «А что случилось?» Я говорю: «Румыния пытается депортировать меня». «Где Румыния?» «Вот перед тобой это посольство Румынии. Это я их призываю, чтобы они отменили депорт нашей сестре». И они говорят: «Откуда ты родом?» Я говорю: «Из Чечни». «О, мы знаем». Короче, хамелаш дина. Юха тӀаккха и цицар, для моей же безопасности, хьуна хӀу, муьлхха хьуна гӀона, хӀу оьшу хьуна бехи цара соьга, хӀума ца оьшу, массо а дика ду аьлла, хьуна шаьш эшахь лаьттар ду эли, шина мотоцикл тӀе хьан тӀе баьхкина. Нах цхьанахь гуша бу-кх уьш. Хаза диста а хилла, хаза дуьхьал ла а доьгӀна, хьайна ма тов Ӏайшо ву боху цара соьга. ТӀаккха кхана Ӏина хӀора Делан денна хьан вай дагахь ву йо боху, валлахь, ва ма вац боху аса, но сайн аьтту хилча вогӀур ма вара со. Но данный момент со хӀора денна хьан а оьхуш, кхузахь латта дагахь вац со, но сайн аьтту балахьара и дийр ма дара, сайн аьтту бац, со генахь Ӏаш ву. Со до генара цхьа кхо сахьт некъ бина хьан веана ву со аьлла дац. Дика ду, дика ду, тӀаккха дуккха нах вовшах бетташ ву йо, иза а хила мегаш хӀума ду, элира ас, дуй. Иштта. ДӀабахара-кх уьш, дуй. ТӀаккха ас цаьрга 2:30 яла цӀера ву, цара хьайн ма тов Ӏан мега элира, но вай кхечу пачхьалкхашкахь ерг, яра пикеташ, митингаш, там с 11:30 до 2:30. Цундела я тоже так же стремился сюда попасть именно в 11:30, в то же время, и начинать прямой эфир, но у меня никак не получилось. Через Wi-Fi мы попытались сделать прямой эфир, но, к сожалению, интернет-связь была плохая, не знаю, ну, не получилось. И потом я попробовал через YouTube два раза, это уже третий раз, можно сказать, успешный, уже почти 2 часа мы в эфире. Так, шайн Аллахьа дуьхьа дуьхьал хӀара вай канал поддержать де, роликаш дӀасатаса, ссылка дӀасатаса, лайкаш хӀиттае, комментарийш язъе. ДӀасадовзийта вай, каналаш довзийта вай, деланаш довзийта вай. Со шу ву шуна, со шу бусулба ваша ву шуна, со шу дин ваша ву шуна, кхин цхьа а хӀума дац шуна. Даггара Аллахьа дуьхьа араваьлла вай къоман Вай нахана, цӀерачарна, аренца болчарна цхьа гӀо, цхьа пайда хир бацара те жима долу хӀуманах аьлла. Араваьлла-кх догӀун, хӀара вай бусулба йиш ма ю догӀун, муха йогӀуьйтур ю иза дӀа, муха йойтур ю цунна, йистагӀа девлла чохь дийшина муха Ӏийр ду вай? ВаллахӀи, вай Ӏайша ма яц тӀаккха, иштта Артур бохуш кхин цхьаъ ву, Швецера дӀавахийта хьийзош. Цуьнан а гӀо деза шайн, АллахӀан дуьхьа гӀо деза шуьга, массо а меттанашкахь мохь бетташ дуьйцуш ма ду иза. ВаллахӀи, и чохь волчийн со хилла шуна, со и чохь волу, суна депорт гӀертачийн, цхьана дас суна поддержка ца йира шуна. Цхьана дас нохчиш. Дела охьанора а ца йира суна, цхьана дас и вай фонд йоцург суна поддержка йина, суна гӀо дина цхьа организаци, цхьа да ма вац. АллахӀ реза хилийла эцу вай фондина, дуй? ВаллахӀи, я горжусь вами. ВаллахӀи, чӀогӀа, чӀогӀа гӀо дира аша. И доккха хӀума далахь, и дацахь, суна чӀогӀа гӀо дира-кх аша, дуй? Поэтому не думайте, не надо наговаривать там друг на друга, дуй? Вай фонд — это мощная чеченская правозащитная организация, которая защищает права, мои права, ваши права, защищает права Амины Герихановой, и имеют действительно влияние в судах. По крайней мере, здесь, в Англии, они имели серьёзное влияние, они учли это, документы, которые, и эти репорты, которые написали вай фонд. И очень они даже, им это очень сильно им понравилось. И, машалла. АллахӀ реза хилийла хьуна, мила ю ца аса, цхьа зуда яра-кх суна цигахь, чӀогӀа дира цо, валлахӀи, АллахӀ реза хилийла хьуна. Массарна а, маситтаммо дира суна гӀо цигахь. Да, я, скорее всего, буду сохранять этот эфир. Конечно, тут я говорил много-много лишнего, так как у меня нету опыта и ца дика конструктивно, чтобы вести этот эфир, у меня нету таких знаний, но я думаю, вы можете меня простить за это, потому что это первый эфир в жизни, и плюс этот эфир тоже, это такой именно... Вообще я не думал, что так это будет длиться, эти наши разговоры сейчас. Я вообще-то хотел поддержку. Вообще этот эфир является поддержкой Амины Герихановой, иншаллах. Сегодняшний день, иншаллах. Так, вежарий. ВаллахӀи, аша бехк ма билла, валлахӀи, ас ламаз ца дина шуна, вежарий, Делан дуьхьа ца дина. Ну, иншаллах, Делан ламаз, хӀинца нормально, I'm still good. Я всё ещё, у меня нормально, ещё есть чуть-чуть время. Я имею в виду, потому что я мусафир, я могу вместе помолиться Зухар и Аср. Аср, по-моему, ещё не начался. Цундела есть у нас время, хотя шуьца хаза а хуьлу, шуьга ладогӀа а лаьа, шуьга вистхила а лаьа. Героям Диана SMP, welcome. Лайк и подписка, да, говорит. Героям слава. Перед Аллахом ответишь, всё ты за слова некрасиво. Иншаллах, я надеюсь, что Всевышний простит мне за некрасивые мои слова. Валлахи, я близко даже не говорил такие слова, которые говорят вот эти муртады, мунафики, или там так называемые муртады, мунафики, вот эти враги Аллаха и чеченского народа, преступники, кафировцы, предатели чеченского народа. Я близко не говорил такие слова, которые они говорят ежедневно. Но поэтому, ну, тем не менее, я извиняюсь ради Аллаха, простите меня, если я говорил плохие, пошлые слова, не знаю, иногда эмоции меня тоже не могу контролировать. Кстати, сегодня исполнилось ровно 25 лет со дня подписания мирного договора между Россией и Чеченской Республикой Ичкерия. Машалла, да, это хорошая информация. Это очень хорошо знать. Я не знал этого, а я забыл или не знал это. Так, что там дальше у нас? Вопрос. Кадыровцы при Ахмате Хаджи были более суровыми, чем сейчас при Рамзане? Ваше мнение? Нет, я не думаю. Конечно, они были плохие и суровые, но сегодня, мне кажется, суровее. Ну и тогда тоже, конечно, они были. Я не могу сказать даже, что они были лучше. Конечно, нет. Но сегодня хуже. Потому что тот чувак, который гниёт в могиле, это сила это, он в любом случае был умнее, чем этот быдлан. дӀадаккха. Аббас 009, что ты здесь увидел из того, что мы не видели из пехотинцев? Я вижу то, что вы видите. Ну, иногда больше, может быть, из-за того, что я как-то пытаюсь донести и слушаю людей, мне присылают много информации, поэтому, может быть, я, может быть, что-то больше знаю, чем обычный человек, которому просто безразлично. Так как мне это, ну, машалла, большинство наши братья много чего не знают. И так, видимо, Аббаса задевает, когда ты осуждаешь Россию. Россия — это террористическое государство. Россия, посмотрите, ГУЛАГу нет. Что они творят в тюрьме со своими этими людьми? Там больше слов нету, да? Что они сделали над Салманом Тимсуркаевым? Мы это опять и опять и опять и опять ваши глаза будем мозолить, ваши уши, там, глаза. Мы будем вам это говорить. И будем этот флаг показывать. Меча его флаг собрал. Вот этот флаг. И будем вам вот этот флаг показывать. Как бы вам это ни нравилось. Так, Аббас, хьо кафировец вуй хьо, хьо кафировец валахь, ву али, хьайн къонах, доьналла, яхь, хьайгахь цхьа жимма оьздангалла, адамалла, боьршалла, цхьа. Хьо адам далахь, хьо кафирка ву, али признать де, хьо мила ву суна ца хаьа хьуна, дуьйцуш со дика тӀаьхьа вац хьуна. Хьо кафирка валахь, хьоьца кхин къамел хир ду вай, хьо кафирка вацахь, хьох кхета хьожур ву со. Хотя хьо кафирка валахьа, хьох кхета хьовсур ду вай, иншалла. ХӀунда аьлча бегге бац уьш куьг цӀий бехке нах. И куьг цӀий бехке боцуш, шу кхета а дина, шу юхадовла деза, шу юха ца довлийша, шу просто мачить дийр долуш ду шу, шу сатийша чохь дуй. Шу путани фраза дагайогӀуш шуна. И фраза шуна шайна тӀехь йийр ю шуна, шу сатийша чохь мачить дийр ду шуна, просто всему своё время. Ждите. Российского руководства они ничего не могут предпринять. Да, Россия — это изгой всего мира. Абсолютно верно, Диана. Россия всегда... Россия — это... Что Россия нам дало? Просто скажите, сами подумайте, что нам Россия дало. Семь человек из моей семьи они убили, когда во время депортации. Сегодня мои родственники даже не могут говорить про это. В 94-м году Россия вторглась войной, называла это наведение конституционного порядка. И убили сотни. Так, в течение 10 месяцев было убито за 100 тысяч чеченцев. Если я не ошибаюсь, статистики вот так говорят. И потом, после того, как мы вышвырнули этих оккупантов, они всё равно через несколько лет они вернулись. Они нам прислали своих агентов. Они творили всё вот это, раздоры, эти, ну, они делали всё, чтобы мы разобщились, как это, мол, чтобы у нас не было единства, чтобы и вторглись опять. И назвали это контртеррористической операцией. Очень интересно, да, похоже, да, сегодня они называют это демилитаризация и как там ещё, подожди, денацификация. Субханаллах. Денацификация, демилитаризация. Или контртеррористическая операция, наведение конституционного порядка. АллахӀ кхел йойла шуна дохуш, дезачарна а дуй, Делан мостагӀа. Поэтому они террористы. Россия — это оккупант, это террорист, это убийца. Россия уничтожала сотни тысяч, миллионы даже кавказцев, всех если собрать, миллионы. Россия нас истребляет сотни, сотни лет. Не 200, не 300, больше. Поэтому мы говорим нет российским оккупантам на нашей территории. И мы говорим: свобода Чечне, свобода Украине. Смерть оккупантам, смерть террористам, всем террористам. Мы ненавидим вас, мы презираем вас. Мы вас презираем ради Всевышнего Аллаха. Почему? Потому что вы не люди, вы убийцы. Мы любим всех народов, мы любим всех людей. Так. Короче, напоследок, дӀатӀехьайойтина эфир дӀаерзо вай, вежарий. Короче, я тебя вообще не понимаю, Аббас. Я вообще тебя не понимаю. Вот румынское посольство, они уже закрываются, по-моему. Ну, по крайней мере, они уходят. Им я тут так надоел сегодня. Мне ещё далеко-далеко ехать надо. Так что я щас буду завершать этот эфир. Иншаллах, братья и сёстры, даже которые будете смотреть, ради Аллаха, простите за мои ошибки и за мои, ну, эмоции. Иногда эмоции поднимаются, да, я знаю, что это неправильно, мы должны контролировать эмоции. И мы будем стараться, иншаллах. Всё. Так, на этом тогда мы завершаем этот эфир. Шу массеран Дала аьтту бойла, но сделаем маленькое дуа, иншаллах. Везан волчу, сийлахь волчу АллахӀ Дала маьрша йоккхийла вай бусулба йиша Амина. О Аллах, освободи нашу сестру Амину Гериханову. O our Lord, O Allah, free our Muslim sister Amina Gerikhanova. АллахӀ Дала вай нохчийн мохк маьрша а баьккхина, могуш-маьрша цӀа берзабойла вай массо а аренца болу нах. О Аллах, освободи нашу Чеченскую Республику, объедини нас и верни нас на свою родину и дай нам жить свободно на своей территории, на своей родине. O Allah, I ask you, free our Chechen Republic of Ichkeria, unite all our Chechens and return us to our homeland, which we have been waiting for freedom for many years. Я АллахӀ Дела, и харцо тхуна тӀехь лелош берш къарбе ахь уьш, я АллахӀ. Тхо ма къарде ахь, я АллахӀ. Тхуна хӀо некъа тӀехь, бакъдерг дӀадуьйцуш болу некъа тӀехь, хьо реза волуш волу некъа тӀехь дӀадаха до конца чекхдолу тхуна ийман, могушалла, доьналла ло ахь, я АллахӀ, везан Дела. О Аллах, Всевышний Аллах, дай нам силы, здоровье, мужество стоять на этом пути, на пути, где мы говорим правду, истину, на истинном пути, пути к освобождению нашего народа, и дай нам деоккупировать нашу страну, и дай нам вернуться на свою родину. Английский маттахь ца олу ас, дӀаяххана дела, буьтур вай иза, короче. ДоӀа ду-кх, Аллахумма амин. Валлахи, вай дагахь дерг ду-кх иза, дуй. Суна кхин дика ца хаьа, дешна стаг валара вай кхин чӀогӀа дийр дара иза, дуй. Вай дагахь дерг ду-кх, валлахи, ду-кх, вежарий. Сема хили вай, цхьа жима сема хили вай. Шайн Аллахьан дуьхьа сема хилийша, вежарий. Берт дахка хьовсийша, гӀовший цхьа совнах хӀумаш язма ейша иза интернет чу. Шуна мила ву ца хаьа, шун юьхьӀаьржа хуьлу шуна. Со а хӀоьттина шуна юьхьӀаьржа. Ас кхин верг а хӀоттийна шуна юьхьӀаьржа. ГӀовший чухула ца кхеташ, цхьамма цхьаъ язйо, вукхо важа язйо, тӀаккха и нисдан гӀертача, юха и хьо связываьлла, действительно, тӀекхийтича, иза хьан цхьа къонах хуьлу, цхьа доьналла долуш, цхьа къахьоьгуш, миска хуьлу иза, бусулба ваша хуьлу иза. ТӀаккха хьо бусулба стаг, хьо цхьа къахьоьгуш, цхьа нийсо ян гӀерташ вуй, кхета а кхетий, гӀовший. Валлахи, мне тошнит от себя, и мне стыдно за то, что я обругал одного брата, хотя он не прав был. Но всё равно я его грубо обругал, и ему то же самое тошнит от себя и стыдно. Он меня если увидит, он меня увидит, иншаллах, и он это поймёт. АллахӀ Дала сий дойла хьан, сан ваша, валлахи, суна ма чӀогӀа хьо, ма чӀогӀа суна лераме ваша ву хаьа хьуна, гой хьуна, суна цхьа яс хӀума ю, цхьа пайда боцу хӀума ю моьттуш волу кӀант, ас вон хӀумаш дийцина, ас чегӀа а вина, юха дӀахьаьжча цхьа гӀийла миска, цхьа Делан пекъар хилла иза, вай бусулба ваша хилла иза, дуй, гӀарчӀ къахьоьгуш бусулба ваша хилла иза. Тахана сан могушалла юй, сан могушалла хӀумма йоций гучуделира суна цуьнан могушалла гича. Я со санна дуьхьал бала хьоьгуш, соьл чӀогӀа а бала хьоьгуш. Цундела гӀовший лераме хилахьара шу, вежарий, шайн АллахӀе дуьхьа дӀадерзош, гӀовший лераме хилахьара шу. И дехар дара сан шуьга, дуй. АллахӀ Дала гӀовший кхетавойла вай, АллахӀ Дала гӀовший дезар дашар лойла вай. ХӀа, марша Ӏойла шу, вежарий, йижарий. АллахӀ Дала диканехь хазийтавойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. И действительно вся сила и мощь принадлежит только Всевышнему Аллаху. Аллаху Акбар. ХӀинца вайн дӀаерза хиъча.